Theophilus TV, Murata Wagai. Kabisa kuamini damu yake imeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimeona dhabiti. Yesu, Yesu yu dhamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu dhamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu dhamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu dhamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu dhamani, ahadi zake kweli. As we worship Lord, tumuinue tu Bwana asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zake, ya kwamba tumemwona dhabiti. Yesu ni Yesu yu hai. Yeye ni yule yule, habadiliki kamwe. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Wakati tunapomuita anatusikia, wakati tunapomtegemea yeye ndiyo tegemezi letu. Yeye ndiye hutusaidia, yeye ndiye hutubariki. So we have to go down before him and tell him, thank you Father for this great chance and this opportunity that you have given unto us. Tumshukuru Bwana tu kwa neema na fadhili ambazo ametupa siku ya leo. Tunaliinua jina lake kwa wema na ukuu wake. That God, you have done us something, oh God,
Standing here, it's not a normal way, but it takes upon your mighty hand, oh God. Bwana tunakushukuru na tunalinua jina lako. Tunalihimidi jina lako Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru Bwana kwa afya ambayo umetupa Bwana. Hatukulipa chochote Bwana, ila Bwana ni neema yako. Hatukugaramika chochote Bwana, bali umechukua mkono wako Bwana. Umetubariki Bwana, umetuinua, umetupa uwezo Bwana, umetusimamisha mahali hapa Bwana. Umetupa imani Bwana, umetupa neema Bwana na kibali cha kukubarika mbele ya mikono yako. Lord, you are worthy, we give you all the glory. Ati Yesu wewe ndiye tutategemea, hatuna mwingine wa kutegemea. Tunaomba Bwana tunyenyekee mbele zako. Tunaomba Bwana tukalinua jina lako. Tunaomba Bwana tukakuinua Mungu, kwa kuwa hatuna Mungu mwingine wa kuinua. Fadhili na neema ni kwako Bwana, fadhili na nguvu Bwana ni kwako. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kupewa sifa. Ni wewe tu Bwana, hatuna Mungu mwingine. Ni wewe tu Bwana, hatuna Mungu mwingine. Kwa maana fadhili Bwana ni zako. We are here, oh God, to lift you highly. We are here to adore your name. We are here, oh God, to glorify you, oh God, because we don't want to glorify ourselves, because we don't to glorify our jobs, because we don't to glorify, oh Father, the wealth that you have given unto us, oh God. It is only, oh Father, that you are being glorified, oh God. It is only you, oh Father, that you have seated on your throne, oh God, to be glorified. Oh Lord, we worship you this great morning. Oh Lord, we glorify you this great morning. Oh Lord, we lift our hands to you, oh God, as a sign of surrender, oh God. Any sin that we have done, oh Father, we are asking for your forgiveness, oh God. Any sin that, oh Father, that can be the gate, oh Father, for us not to enter in your kingdom, oh God. We are praying that, Father, you may give us that breakthrough, oh God. Bwana, tunaitisha ufunguo wa neemani mwako Bwana. Tunaitisha ufunguo Bwana na ufunuo mpya asubuhi ya leo Bwana. It is a new season, oh God, that we have begun, oh God. Tunaomba Bwana ukatuinua. Tunaomba Bwana ukatubadilishia maisha yetu. Tunaomba Bwana ukatupa nguvu. Tunaomba Bwana ukatuinua. Tunaomba Bwana ukatubariki. We can't forget about our families, oh God. Bwana, tunaomba ukapa familia zetu Bwana nguvu na mamlaka Bwana. Ukatuheshimisha Bwana. Ukatutoa kutoka tukio moja Bwana hadi nyingine Bwana. We want to sit on your throne, oh God. Ni wewe tu Bwana, wa kuabudiwa ni wewe. Ni wewe Bwana, hatujaona mwingine kama wewe. Sijaona kama wewe. Hakutakuwa Bwana, hakujakuwa na hakutakuwa Bwana aliye na nguvu kama zako. Wewe unavunja milima, wewe unatetemesha Bwana milima, wewe unahamisha mito Bwana. Tunaomba nguvu zako Bwana zikatuinua. Tunaomba kukubarika mbele ya macho yako. Tunaomba Bwana tukainuliwa na wewe. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu tukufu wote. Father Lord, you deserve all the glory. Father Lord, you deserve all the mercies. Oh God, may you bless us. Oh Father, may you lift us. Oh Father, may you bless us. Tunaomba Bwana nguvu zako Bwana, tushike mkono. Tunaomba uwepo wako Bwana ukae nasi. Kama hauendi nasi Bwana, hatutaki kutoka hapa. Tunahitaji neema yako Bwana, utuinue na utubariki. In the name of Jesus Christ, you deserve the glory, oh Lord. Yes, Lord. Ati tutavua mapambo yetu, ati vitu vyote vya dhamani. Tunaomba Bwana uwepo wako ukawe pamoja nasi asubuhi ya leo. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi,
twahitaji neema yako, enda nasi. Tunaomba uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi. Yes, Lord. Ewe Bwana wa majeshi, hatutaki kutoka hapa bila wewe. Hatutaki kutoka hapa bila wewe. Hati tutavua mapambo yetu na vitu vyote vya thamani. Bwana, tunaomba ukatubariki. Tunaomba ukatuinua Bwana. In the name of Jesus Christ. Nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni
nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni Yesu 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 tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Ambia Bwana ni wetu tunahitaji asubuhi ya leo. Just tell God that wewe ndiwe haja ya mioyo yetu asubuhi ya leo. Bwana tunahitaji tukujua asubuhi ya leo. Ati tunachotaka ni wewe tu Bwana peke yako. Hatutaki mtu mwingine Bwana. Hatutaki kitu kingine chochote Bwana. Bali tunataka tu kukaa pamoja na wewe. Wewe ndiwe haja ya moyo yetu Bwana. Wewe ndiwe chanzo cha uhai wetu Bwana. Wewe ndiwe unawetupa Bwana nguvu na mamlaka. Tunaomba Bwana uwe haja ya moyo wetu Bwana. Kile tunapohitaji Bwana, wacha tukutegemee Bwana. Tufunze kukutegemea Bwana. Oh Father Lord, we lift you highly, oh God. You deserve all the glory, oh Father. You deserve all the honor. That you are worthy, oh Father, of our worship, oh God. You are worthy of our praise, oh Father. As we continue, oh Father, we want your presence, oh Father, to come inside us, oh Father. That you said, oh Father, when the praises come high, oh God, ati uwepo wako utashuka Bwana. Tunaomba
uwepo wako ukashuka siku ya leo. Kile tunachotaka Bwana ni wewe tu. Tunangoja Bwana uwepo wako Bwana uwe ndani yetu Bwana. In the name of Jesus Christ, Father Lord, you are highly lifted. You are higher than the mountain, oh God. That's why we are here to give you the glory this morning. That's why we are standing this gap, oh Father, to stand on our generation, oh Father. Bwana tunaomba ukatupigania Bwana. Tunaomba ukapigania this current generation, oh Father. Bwana tunaomba vile tunaona vile mambo Bwana yameharibika humu nchini Bwana. Tunaomba Bwana nguvu zako zikatuinua. Oh God, that you are higher than the mountain. You are the greater than the greatest, oh Father. We worship you this great morning, oh Father. We want your presence, oh Father. May you come and protect our hearts, oh God. May you preserve our hearts, oh God. For the sake of our generation, oh Father. May you find that man inside me, oh God, that can stand in the gap of this generation, oh Father. That you have said, oh Father, ati Bwana tulinue jina lako Bwana, tusinue miungu mingine Bwana, kwa kuwa baraka zote zinatoka kwako, kwa kuwa nguvu na uwepo wote unatoka kwako. Tunakushukuru Bwana, tunalinua jina lako. You are highly lifted, oh God. You are highly lifted, oh God. You are highly lifted, oh Father. You are highly lifted, Almighty King. You are the King of glory. You are our Messiah. You are our Jehovah. All the sweet name belongs to you. That's why we are here, oh God, to give you thanks, oh Father, and honor. We call upon your presence, oh Father. We stand in this kingdom, oh Father, to worship you. We stand in this altar this great morning to worship you. Yes, you are Alpha and Omega. That's why we are here to worship you this great morning. In the name of Jesus Christ. Father Lord, you are worthy. Father Lord, you are good. Father Lord, you are worthy. You are the most high King. You are the most high Jireh. We worship you this great morning. You are God and we worship you, oh Father. You are God and we worship you, oh Lord. In the name of Jesus Christ. Bwana tunakushukuru na tunalinua jina lako. Yes, you are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. We call you our dwelling place, my God. In the mighty name of Jesus, we call you our dwelling place, my God. In the mighty name of Jesus, when we dwell in your presence, my God, there is healing, my God. When we dwell in your presence, my God, there is salvation, my God. When we dwell in your presence, my God, there is peace, my God. When we dwell in your presence, my God, dear Lord, we say thank you, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tuko katika uweponi mwako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. When we dwell in your presence, my God, there will be victory, my God. When we dwell in your presence, my God, there will be peace in our lives, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. One thing we desire this morning, my God, is to dwell in your presence, my God. One thing we desire, my God, in this service, my Father, is to dwell in your presence, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We glorify your name. We call you Alpha in our lives. We call you Omega in our lives, my God. We call you Ebenezer, my God. We call you Almighty God. In the mighty name of Jesus, we speak a blessing, my God, to our followers, my God. Theophilus TV viewers, my God. Murata Wagai, my God. Those who are following us, my Father, even on YouTube, my God. Tunasema ni asante Bwana. We worship you, my God. We declare there is no other God, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you this morning. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my God, for what you have prepared today, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. It is beyond our understanding, my God. What you have prepared today, my God. It is beyond our understanding, my God. In the mighty name of Jesus. One thing we believe, my God, is that you are going to meet us, oh Lord,
at the point of our needs, my God. You are going, my God, dear Lord, to visit us, oh Lord, in a mighty way, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we worship you, my God, because you have been good to us, my God. We say thank you, my God, for the grace of provision, my God, in our lives, my God. You have provided for us, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hii ibada iko mikononi mwako Bwana. In the mighty name of Jesus. Even the second service, my God, we declare you are Alpha and Omega, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We pray for those who are playing the instruments, my God. In the mighty name of Jesus. Tawala mawazo yao Bwana. Tawala mawazo yao Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The camera operators, my God, they are in your hands, my God. Those who are leading us in praise and worship, they are in your hands, my God. We speak a blessing, my God, to those who are on the way coming, my God. We pray that you protect them, my God. We pray that, dear Lord, you be with them, my God. As they come here, my God, Theophilus Church Jadaine, my God. Walk with them, my God. In the mighty name of Jesus. Even those who are at home, my God, we speak a blessing to them, my God. In the mighty name of Jesus. We declare that there is no other God but you. In our lives, you are our God, my God. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. We desire to dwell in your presence. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. Amen. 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 Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na muweza, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na muweza, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na muweza, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na muweza, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na muweza, ni wewe. Wa kupewa sifa
sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe wakuabudiwa, wakuabudiwa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe wakuabudiwa, wakuabudiwa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe wakuinuliwa, wakuinuliwa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe wakuinuliwa, wakuinuliwa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wewe Bwana wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wewe mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu,
mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wewe mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Mfalme, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi Father, Lord Jesus, we give you glory, we give you all the honor, we give you all the adoration, oh God. Amen. With thanksgiving in our hearts, O King of all glory, because of this beautiful morning that has ushered us in, oh God. Amen. Father, Lord Jesus, we thank you for protecting us, oh God. Yes. We thank you, mighty and everlasting Father, for your guidance, O King of all glory. Amen. Through that season that has just passed, oh God. Yes. The season of night, O King of all glory. We thank you, mighty and everlasting Father, because of the gift of life that you've given us, O King of all glory. Amen. Father, Lord Jesus, we do not take it for granted, O God. Father, Lord Jesus, many are those who are unwell, O King of all glory. Many are those who are in their beds, O King of all glory, and they are just
seeking you, oh God, for healing, oh God. Yes. But Father, Lord Jesus, you've given us the might, oh God. You've given us the strength to be here, O King of all glory, in your house, oh God, so that we may glorify you and so that we may honor you, oh God. Pokea sifa zetu, pokea utukufu, mfalme wa amani. Father, Lord Jesus, this beautiful morning, how I pray in accordance to your word, oh God, that Father, Lord Jesus, you may help us, mighty and everlasting Father, by unifying this altar, O King of all glory, with your altar in heaven, O God. Yes. Mighty and everlasting Father, we pray, O God, that we may be together with the 24 elders in the heavens, O God, who are worshiping you right now, O God. Amen. Father, Lord Jesus, may our worship get to you, O King of all glory. Let our worship and our praise be there, O King of all glory, and may it reach to you, O King of all glory. Father, Lord Jesus, we glorify your name and we honor you, O God. Amen. With that, mighty and everlasting Father, we have an understanding, O King of all glory, that you expect us to be righteous and you expect us to be holy, mighty and everlasting Father. Therefore, Lord Jesus, this morning we come to you, O God, with hearts filled with humility, O King of all glory, asking you for the forgiveness of our sins, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, would you forgive us for the sins that we have committed, O King of all glory? Mighty and everlasting Father, we have fallen short of your glory. Father, Lord Jesus, I as Mercy Nyagaki, I have fallen short of your glory, mighty and everlasting Father. Because if I come here and I say that I have not sinned against you, O God, I will be lying, mighty and everlasting Father, because I am just a mortal being, O King of all glory. Father, Lord Jesus, how I pray for forgiveness of sins, O King of all glory. May you purify me this morning, O God, with the precious blood of Jesus Christ, O God. May you cleanse me, mighty and everlasting Father. May you also cleanse my garments this morning, O King of all glory, so that my prayer may be able to come to you, O King of all glory, as the sweet-smelling aroma of incense burnt before you, O King of all glory. Father, Lord Jesus, I do come before you, O God, standing in the gap on behalf of the church, O King of all glory. My Father, Lord Jesus, how I pray for the forgiveness of sins, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, how I pray that you may cleanse us this morning, O God. Father, Lord Jesus, would you visit each and every one of us, O King of all glory? We have fallen short of your glory, mighty and everlasting Father. Father, Lord Jesus, you who is filled with mercy, O God, I pray that you may have mercy upon us, O King of all glory. May you cleanse our eyes this morning, O God. Kwa kuwa tumeona mambo ambayo hayakupei sifa, mfalme wa amani. Father, Lord Jesus, we have sinned with our mouths, O King of all glory. We have spoken of things that do not glorify your name. We have broken the hearts of men, O King of all glory, by the words of our mouth, O God. Father, Lord Jesus, I pray that you may cleanse us this morning, O God. Father, Lord Jesus, we have sinned against you by touching things that do not glorify you, O God. We have taken things that do not belong to us, O God. Father, Lord Jesus, would you have mercy and forgive us, O God. Father, Lord Jesus, our feet have led us in places where your name is not lifted up, O God. Father, Lord Jesus, how I pray that you may kindly help us and forgive us, O King of all glory. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Mighty and everlasting Father, how I pray, O God, that you may cleanse our bodies, mighty and everlasting Father. How I pray, mighty and everlasting God, that you may wash us, O God, with the fire of the Holy Spirit, mighty and everlasting Father, that we may be made new again this morning, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, our garments are torn apart, O King of all glory. Our garments are defiled with sin, O King of all glory. My Lord, how I pray that you may clothe us once again, O God. Father, Lord Jesus, would you clothe us once again with your grace, O Lord. That, Father, Lord Jesus, you may clothe us with the gift of salvation, O God. That we may be able to wear your spirit in us, O King of all glory. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Mighty and everlasting Father, how I pray that
that you may help us and that you may lead us, mighty and everlasting Father, in this journey of salvation, O King of all glory. It is not an easy road, O God, but we believe that with you everything is possible, O God. Therefore, Lord Jesus, this morning we invite you, O God, that you may hold our hands, O King of all glory. May you hold our hands this morning, O King of all glory, and may you lift us up, mighty and everlasting God, and may you be able to walk with us in this journey of salvation, O King of all glory. Kwa kuwa bila wewe hatuwezi, mfalme wa amani. Father, Lord Jesus, how I pray that you may help us, O God. May you enable us, mighty and everlasting Father, to choose this path of righteousness, O King of all glory. Despite our shortcomings, despite of our weaknesses, O God, despite of the evil that is in the world, O King of all glory, may you help us and give us the strength to choose your word, O God. May we always choose you, O King of all glory. Father, Lord Jesus, we know that every other thing is vanity, O God, but we know that your word it will forever be here, O King of all glory, with us, O God, because after everything is said and done, O God, your word will remain standing, O King of all glory. Therefore, may you help us, mighty and everlasting Father, that we may not chase after things that are of vanity, O King of all glory. Tusaidie mfalme wa amani, tusikimbizane na mambo ambayo hayakupi sifa, mfalme wa amani. May you help us, O King of all glory, that we may seek you, mighty and everlasting Father, and that we may only chase after your goodness, O God, that we may chase after your mercy, O Lord, that we may chase after your healing, O God, that we may chase after you, mighty and everlasting Father, to your glory, Lord Jesus, and to your honor. My Father, may you receive all the glory this morning, mighty and everlasting Father. Kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni wa ajabu, mfalme wa amani. O King of all kings, Lord of all lords, how I pray, O God, that you may help us, mighty and everlasting Father, that we may not just be people who are lacking faith, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, may you help us, O King of all glory, to continue trusting in you, mighty and everlasting Father. You reminded us, mighty and everlasting Father, that without faith we cannot please you, O God. Father, Lord Jesus, our desire is only to please you, mighty and everlasting Father. Therefore, may you help us, O King of all glory, that we may grow in the things of faith, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, let us not be people who complain, O God. Let us not be people who murmur, O King of all glory, but let us focus on you, O King of all glory. Let us focus on your goodness, O God. Let us focus on your purpose in our lives, O King of all glory, to your glory, Lord Jesus, and to your honor. Father, Lord Jesus, we glorify your name, O God. We honor you, mighty and everlasting Father. O King of all kings, Lord of all lords, this morning we'd like to remember those that are sick in hospitals, O King of all glory. Father, Lord Jesus, you're the one that tells us that through the stripes that your Son Jesus Christ had on his body, O God, we got to be healed, mighty and everlasting Father. Therefore, Lord Jesus, we are chasing after your healing this morning, O God. On behalf of those that are sick, O King of all glory, may you stretch your hand of healing upon them, O King of all glory, ili waweze kuwa salama, mfalme wa amani. Lord Jesus, would you heal them, O God? Would you heal every broken heart, O God? Would you heal every sickness, mighty and everlasting Father? Would you heal every disease, mighty and everlasting Father? Because you are able, mighty and everlasting God, and there is nothing impossible with you, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, we speak of
of strength in their bodies, mighty and everlasting Father. Let everyone that was weak say that they are strong, O King of all glory, because of the power of your word, O King of all glory. Are you not the one that sent your word to us, O King of all glory? Are you not the one that told us that we should seek you and we will find you, O God? Father, Lord Jesus, we seek you for your healing this morning, O God, to your glory and to your honor, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, to those that are lacking, oh God, we speak of your provision upon their lives, mighty and everlasting Father. O King of all glory, Lord of all lords, we cannot serve you with empty stomachs, mighty and everlasting Father. May you just make it easy for us, O King of all glory, to glorify your name with strength in our bodies, O God. Therefore, Lord Jesus, may we never lack something to eat, O God. May we never lack clothes on our bodies, O God. May we never lack shelter upon us, mighty and everlasting Father, to your glory and to your honor. Mfalme wa amani, how I pray, O God, that you may visit our businesses this morning, oh God. May you help us, O King of all glory. And I pray in accordance to your word, oh God, that you're the one who will be blessing the works of our hands, oh God. Therefore, Lord Jesus, we seek you for your blessings, oh God. That, Father, Lord Jesus, you may bless the work of our hands, O King of all glory. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Mighty and everlasting Father, we give you glory and we give you thanks, O King of all glory. Asking you, mighty and everlasting Father, Lord Jesus, that you may visit your people according to their needs, O King of all glory. You know our needs, mighty and everlasting Father. The same way you know the numbers of our hair, O King of all glory. Therefore, Lord Jesus, there is nothing that is hidden with you, O God. There is nothing that can be hidden from you, O King of all glory. Therefore, Lord Jesus, we pray, O God, that you may incline your ears to us this morning, O God, and may you help us, mighty and everlasting Father, and may you give us the things that we need, O King of all glory, to make it easy for us to glorify your name, O God. Father, Lord Jesus, pokea sifa, pokea utukufu na heshima. We thank you because of this church, O King of all glory. We thank you because of this altar that you've blessed us with, O God. My Father, Lord Jesus, we set it apart from every other altars, O God, praying and believing that this altar, O God, shall stand strong, mighty and everlasting Father, even in this season, O King of all glory, where we are expecting you, O God, to come back, O King of all glory. We pray, mighty and everlasting Father, that, Father, Lord Jesus, you may give this altar strength, oh God, so that when your people come here when they are weak, oh God, they may leave this place strong, mighty and everlasting Father. How I pray that the grace of this altar, oh God, shall keep burning up, mighty and everlasting Father, like the flames that cannot cease, O King of all glory. Let your glory be upon this altar, oh God. Let healing be upon this altar, oh God. Let provision be upon this altar, mighty and everlasting Father. Let strength be upon this altar, O King of all glory. To your glory, Lord Jesus, and to your honor, mighty and everlasting Father, for the days that are to come, O God. How we pray, mighty and everlasting Father, that we may only speak of your word on this altar, O King of all glory. Father, Lord Jesus, let us remain as the people who speak of your word in truth, O King of all glory, in this dark season, mighty and everlasting Father, to your glory, Lord Jesus, and to your honor. Therefore, Lord Jesus, how I pray that you may scatter away every enemy of this altar. Those people that do not want to see this altar prosper, O God, may you deal with them this morning, O God. Let them know you as the fire that burns, O King of all glory. Father, Lord Jesus, may you fight for your work, oh God. May you fight for your work, O King of all glory. May you fight for this altar, O King of all glory. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Father, Lord Jesus, may you please help us, oh God. May you make it easy for us to worship you, oh God. Therefore, may you scatter all the enemies of your work, oh God. Yes. Every spirit of divine, as we come against it in the mighty
mighty name of Jesus Christ, In oh Jesus' God. name. Father, Lord Jesus, we only need one spirit in this place, oh God. Yes. And that is the Holy Spirit of God. Therefore, Holy Spirit of God, may you come and cleanse everything that is not of you in this place, so that your name alone, oh God, may stand strong in this place, oh Lord. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Mighty and everlasting Father, we thank you, oh God. We thank you because you fight for your work, oh God. We thank you because you are a victorious God. There is no battle, O King of all glory, that you've never won. Therefore, we believe that even in this battle, oh God, you shall be our victor, O King of all glory. Your word shall be victorious, O God. We thank you, Father, Lord Jesus, and we give you glory, O God. Mighty and everlasting Father, we pray for each and every member of this church, O King of all glory. How we pray, mighty and everlasting Father, that you may help them, O God, wherever they are, O King of all glory. Including those that are watching us online this morning, oh God. Including the members of this church watching us on TV, O King of all glory. We pray, mighty and everlasting Father, that your grace may be sufficient in their lives, O King of all glory. Father, Lord Jesus, let your Holy Spirit that is in this place reach out to them right now in the mighty name of Jesus Christ, so that as this service continues, oh God, they may not feel as though they are being left out, oh God. May you be with them, O King of all glory. Accompany them, O King of all glory, in the same way that you have accompanied us this morning, oh God. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. We speak of unity, mighty and everlasting Father, upon the body of Christ, O King of all glory. We speak of unity upon the members of this church, O King of all glory. Help us to have love for one another, O King of all glory. Help us to have love for one another, mighty and everlasting Father, so that we may be able to glorify you in a way that will please you, O God. Father, Lord Jesus, would you help us, O King of all glory, to be united, O King of all glory, with people who have different gifts, O King of all glory, because these gifts are yours, O God. May you help us to come in unity as the body of Christ, O God, that we may glorify you with our gifts, mighty and everlasting Father. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Tunakupa sifa, mfalme wa amani. Pokea utukufu wote, mfalme wa amani. Father, Lord Jesus, we bless your name, O God, and we honor you, O God. And how I pray that every single thing that I have not prayed of, let the Holy Spirit of God intercede for us this morning, O God. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Father, Lord Jesus, we worship you and we praise you. And we pray this prayer believing and trusting in the name of Jesus Christ, the Son of our living God. Amen. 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 Thank you. So let's clap for the Lord, for his presence is here with us. So thank you for coming. May the Lord bless you. And we thank God for another moment. It is not just, we should not take it for granted, being alive, being healthy. Bwana asifiwe. So we are in God's timing. Bwana asifiwe. And I want us to hear the word of God this moment. And the Lord will bless you. Bwana asifiwe. So I'm Danson Gige. I'm born again. I thank God for his goodness and for his mercy. So take your Bible. We have one of our praise and worship. One of the members is ready. And the Lord is using him in the mighty way during this season. Bwana asifiwe. So when we see, those people serving the Lord here, we praise the name of the living God. Bwana asifiwe. So let's clap for the Lord as we welcome Mr. Joseph here. And the Lord will bless him. Karibu sana.
Okay, praise God. Bwana asifiwe. Hiyo sio imeni ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. It is another morning that God have given unto us. We thank him for this far. We thank him for this session ambayo ametupea asubuhi ya leo. Kwa hakika tumeona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Kutoka tuliposimama mahali hapa hadi wakati huu inagaramia nguvu zake Mungu. Bwana asifiwe. My name is Joseph Mwangi. Nimeokoka, nampenda Yesu. Na nakili Yesu ni mwokozi wa maisha yangu kuanzia utotoni hadi mahali nimefika. Bwana asifiwe. Inagaramia nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. So the time yenye nimekuwa nikigrow up to this point ni mashida mengi sana nimepitia. Bwana asifiwe. Lakini mashida haikuzuia nifike mahali nimefika. Bwana Yesu asifiwe. That God have been faithful to me. He have mercies on me. Nimekuwa nikitembea na Mungu na hakika njia zangu zimekuwa nyororo. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunaambiwa tukimtegemea Yesu, kumtegemea Mwokozi, tukiweka our trust in God, that God will fulfill the desires of our heart. Praise God. So our sermon title for today is Obedient and Interaction with God. Praise God. And for that I have a song ambayo inaandamana na neno ya siku ya leo, ya kwamba Mungu anatuambia tumjulishe mahitaji ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. And I will sing before I preach. Wimbo unasema hivi: niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, na kuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, na kuhitaji Bwana maishani mwangu. Nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, na kuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, na kuhitaji Bwana maishani mwangu. Amen. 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 So for that I would just like to open the Bible in the book of Genesis 22 verse 6, whereby we are going to talk about the story of Abraham. Genesis 22 Kama tuko hapo tuseme amen. Praise God. In the book of Genesis 22 verse 6, it says that, let us start from verse 1 to 14, and it says that,
And it came to pass after these things that God did tempt Abraham, and said unto him, Abraham, and said, Behold, here I am. Verse 2. And he said, Take now thine only son Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him therefore a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee of. And Abraham rose up early in the morning, and saddled his ass, and took 2 of his young men with him, and Isaac his son, and clave the wood for the burnt offering, and rose up, and went unto the place of which God had told him. Then on the third day Abraham lifted up his eyes, and saw the place afar off. And Abraham said unto young men, Abide ye here with the ass, and I and lad will go yonder and worship, and come again to you. And Abraham took the wood of the burnt offering, and laid it upon Isaac his son, and he took the fire in his hand, and knife, and they went both off together. And Isaac spake unto Abraham his father, and said, My father. And he said, Here I am, my son. And he said, Behold the fire and the wood, but where is the lamb of a burnt offering? And Abraham said, My son, God will provide himself a lamb for a burnt offering. So they went both of them together. And they came to the place which God had told him of, and Abraham built an altar there, and laid the wood in the order, about Isaac his son, and laid him on the altar upon the wood. Verse 10. And Abraham stretched forth his hand, and took the knife to slay his son. And the angels of the Lord called unto him out heaven, and said, Abraham, Abraham. And said, Here I am. And he said, Lay not thine hand upon the lad, neither do thou anything unto him. For now I know that thou fearest God, seeing thou hast not withheld thy son, thine only son, from me. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him a lamb caught in a thicket by his horn. And Abraham went on and took the lamb, and offered him up for a burnt offering in the stead of his son. And Abraham called the name that place Jehovah Jireh, as it is said to this day, In the mountain of the Lord shall be seen. Praise God. Here we can see the story of Abraham. Ati Mungu alijaribu Abraham. Alinena na Abraham akamwambia, mchukue mwanao Isaac, uende mpaka nchi ambayo inaitwa Moriah, amtoe kama sadaka ama dhabihu kwa Mungu. Bwana asifiwe. So God wanted to test Abraham's faith. Praise God. Our theme today, as we talk about obedience and interaction with God, tunaenda kuangalia kitu ambayo inaitwa faith. Can we ask ourselves, what is faith? What is faith? Nikiweza tu niulize tu moja. Faith ni imani. Imani ni nini? Hello? Hello? Tuko pamoja watu wa Mungu? What is faith? Yes? Okay, mmoja anasema ni kuamini kitu kama iko ama haiko. Bwana sifiwe. Faith, in this case, faith is the confidence of things hoped for, the conviction of things not seen. Yani, faith ni kama confidence.
Bwana asifiwe. Ya kuamini vile tumeambiwa pale, ya kuamini kitu kama iko ama haiko. Bwana asifiwe. So the story of Abraham in the biblical story, it teaches about how God tested Abraham to sacrifice his only son. Bwana asifiwe. Tukiangalia, Abraham alikuwa na mtoto mmoja, sio? Isaac. So Mungu alikuwa anataka kutest faith ndani ya Abraham, kama anaweza mtoa mwanawe wa pekee kama dhabihu ya Mungu. Bwana asifiwe. So kama sisi wapendwa, ile swali ningependa tujiulize, Mungu akiweza nena na wewe saa hii akwambie umchukue tu mtoto wako umtoe as a sacrifice, can you? Hello, it is a challenge. Bwana Mungu akiweza kuambia saa hii uchukue, maybe uko na mtoto mmoja peke yake, uchukue yako katoto, mahali amenena na wewe uende mpaka mahali pale, unaweza mtoe as a sacrifice? Okay, so here Abraham, Mungu alitaka kutest faith ya Abraham, alitaka kutest obedience ya Abraham. Then the Bible says that Abraham hakubishana na Mungu, alimchukua mwanawe Isaac na wale wazee wawili, wakaenda mpaka nchi ambayo inaitwa Moria, mahali ambapo alienda kumtoa Isaac as a sacrifice. Praise God. And then the Bible says that, and then Abraham took the wood of the burnt offering and laid it upon Isaac his son, and he took the fire. Yani alienda alipata mahali pametayarishwa, mahali palikuwa pameandaliwa, mahali tunachomea mbuzi. Bwana sifiwe. Sijui nitaitafsiri aje. Like ni mahali yani mahali palikuwa pameandaliwa kubanti ile offering. Bwana sifiwe. And Abraham, ebu jieke kwa zile viatu za Abraham. Ujiulize, unaweza ekelea mtoto wako? Maybe ni kwa hii meza iko hapa kwa Pastor Lucy. Unaweza kuja na mtoto wako umwekelee hapo na umuwashe, uone akiungua aishe. Bwana asifiwe. That God want to prove us that ile kitu tunahitaji kuwa nayo ndani yetu ni imani ya kutosha. Bwana asifiwe. Maybe you are passing through some challenges and unaona siwezi toboa. Some days Bishop Papa alihubiri about, yani kuna venye unaweza fika mahali, sijui niseme aje, unaweza fika mahali uone ya kwamba ni kama umeruse hope ya kabisa, yani mtu anataka mpaka kujinyonga. Bwana asifiwe. But you never know ni nini Mungu alikuwa anataka kutest ndani yako. Tunaambiwa ni majaribu. Mungu analeta majaribu mazito ndani yetu ili kutumake strong na tumtumainie. Bwana asifiwe. So as he talked to Abraham, yani like Abraham hakuwa unexpect something like that, but when God talked to Abraham hakupinga, alimchukua tu mwanawe, wakaenda mpaka ile nchi ya Moria, mahali ambapo walikuwa wanaenda kumtoa as a sacrifice. Praise God. And hapo ndipo alipomwekelea, walipofika pale, akauliza, Isaac aliuliza baba yake, Dad, kuni ziko na moto upo na umeshika upanga, ako wapi yule mwana kondoo ambao tunaenda kumchomea Mungu kama sacrifice yake? Bwana asifiwe. Like Mungu alisema tu, na Abraham alimwambia, niko na imani ya kutosha. Bwana asifiwe. Ile imani ambayo ilikuwa Abraham alikuwa nayo, hiyo ndio ili fulfill the desires of his heart. Like Mungu aliangalia tu, kuangalia juu, alisikia tu sauti kutoka juu, akamwambia like, Abraham, usimtoe mwanao wa pekee. Akaangalia kwenye kichaka kilikuwa juu, alikuwa in the land. So kuangalia kwa kichaka, Mungu alimpatia ile, yani aliona mwana kondoo mbele yake. Bwana asifiwe. So imani ambayo Abraham alikuwa nayo ndio iliweza fulfill
kile ambacho Mungu alikuwa amemwahidia. Bwana asifiwe. Maybe Mungu sometimes anaweza kutest, akwambie maybe nitatumia nani, Masi. Maybe Mungu anaweza kuambia Masi, toka hapa uende maybe place kama Egypt ama Israel. Akwambie, yani without knowing ni nini utapata mbele yako. Praise God. Like haujui ni nini Mungu anataka kukujaribu, lakini umesikia tu voice from nowhere. Wewe umetoka hapo, umeenda, umechoka, umeenda usiku, umeenda mchana, unapumzika kidogo, unaendelea na safari. Bwana asifiwe. So kufika pale unapata maybe kuna challenge. Enyewe umewekewa mambo mbele yako. Umepatana na watu wanabishana na wewe. Unapatana na changamoto zinafuatana hivi. Lakini ile kitu Mungu anajaribu kuweka ndani yako ni kumtumainia. Kwa kuwa kama anaweza kuhamisha milima, ile imani iko ndani yako, si anaweza pia kuongezea? Na si Mungu anaweza pia tenda maajabu ndani yako? So the lesson of today is that we trust God. We keep our trust in God. No matter the challenges we are passing, no matter the circumstance that we are in, we keep our trust in God. Praise God. Maybe tunafika mahali tunaomba, tunafika kama ni kwa praise and worship, morning service. Unapata like tumefika, unafeel ya kwamba hakuna presence. Unaitana. You feel like hakuna presence. Mungu anasema, don't give up on me. Continue, keep praying. Keep calling upon me and I will do you marvelous thing. Praise God. So wakati unasikia umefika mwisho, mbona usimuulize Mungu, Mungu, kama ni majaribu yako, nipe nguvu ya kushinda. Sitakubali kushindwa. Maybe ni boma yako. You feel like mimi tumekosana na mzee, the couples, tumekosana na mzee, tumekosana na bibi yangu. And hakuna option, tumefika mahali tunainuliana mpaka mapanga. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema ya kwamba when you keep calling on me, nita fulfill the desires of your heart. Hiyo ndoa yenye unaona haiwezi function, when you trust in God, itapasu na itamaliza mwendo. Bwana asifiwe. Hiyo kazi ambayo unaona hauwezi, Mungu ako na plans zako. That the Bible says that we commit our plans to God and they will be fulfilled. Praise God. Mbona tusimtumainie Mungu? Yani tusinamilie mwanadamu. Bwana asifiwe. Ati nitakuja niseme na njadha akona mali, yenyewe siwache nijiunganishe na yeye, si pia mimi nitaomoka. Bwana asifiwe. Badala niende kwa njadha, see I have my creator, see I have my redeemer. Why can't I go down and tell God, Bwana nimeona level yenye njadha amefika, mbona usinifikishe pale na unipeleke mbali kuliko pale? Praise God. So that our obedience with God itatulipa. Tutalipwa mshahara kubwa. Bwana asifiwe. Wakati tunamtumainia Mungu, wakati we keep our trust in God, wakati tunaendelea na kuomba, that the Bible says that we knock the door and it shall be opened for us. We keep praying and our prayers will be answered. Praise God. So wakati ambapo tumefika mahali kama hapa, umefika kanisani, you feel like umeingia kwa ile gate, uko mwisho, uko desperate, you feel like lose hope, ambia tu Mungu neno moja, hata usinene maneno mengi. Ambia tu Mungu, God, here I am as your servant. Nimetoka mahali nimetoka na nimekuja kukutumikia, nimekuja kutafuta uso wako. Mungu, sikubali nikuwe wakubebwa na yule muovu. Bwana asifiwe. Ati amesema tuje kwake, njoo kwangu nikurejeshe yale yaliyoibiwa na yale yaliyochukuliwa. Mungu atakurejeshea, lakini atakurejeshea bila imani. Tuongee ukweli wapendwa. Mungu anaweza kurejeshea bila imani? Hawezi. So our faith ndio itafanya Mungu aweze kufulfill our destinies. Our faith ndio itafanya Mungu aweze kutuinua. Bwana asifiwe. So these are the lesson learned in that story. If you are lighting,
that lesson number 1, follow God even though the path isn't complete clear. Yani tunaambiwa tumfuate Mungu hata kama njia haijakamilika. Bwana asifiwe. Mungu ndiye ukamilisha njia. Mungu ndiye hutengeneza njia. Usitumainie mwanadamu. Usitumainie anyone. Just keep your trust in God. And he is the only one who can fulfill the desires of your heart. He is the only one mwenye anaweza kufungulia milango yako. Maybe umeishi pale hivi kwa shida, lakini unashindwa nitatoka kwa hii shida aje. Usiulize mwanadamu yeyote, usiulize anyone, just consider it from God. Ask God, God, you created me. And you had a purpose when you created me. The Bible says that when God created us, he had the purpose to each and every of us. Praise God. Maybe kuna mwenye uliona aliumbwa akiwa engineer. That's why hatutawahi toshana. Bwana asifiwe. Because kama God angetu create with one purpose, sisi wote na angetu create na aim moja, sisi wote sasa tungekuwa matajiri. Sisi wote sasa tungekuwa level moja. Lakini because Mungu alitaka, alitu create na akatuambia kila mmoja wetu kuna mahali, kuna role ambayo atapray. Unapata kuna preacher, kuna vocalists, kuna ambao wana serve kwa ministry, kwa maybe kwa sound, kwa tech team. Unapata wengine maybe wana serve kuosha kanisa, wengine wanatumika maybe kwa altar, yani as altar boys. So Mungu akituumba, alituumba kila mtu na purpose yake. Praise God. So usiwahi question, ujiulize, Mungu kweni mbona uliniumba? Ninapitia mashida. You never know. Tunaambiwa majaribu Mungu anatujaribu to test our faith and to make us strong in spiritual realm. Praise God. Wakati umepatana na majaribu, unasikia yamekufuata, usiulize swali, ambia Mungu, Mungu kama haya ni majaribu yako na unataka nifike mahali ambapo unataka, umesema nitafika, wacha mapenzi yako yakatimia. Praise God. So the next point is trust God, trust God's promises and face into adversity when it arises. Yani tunaambiwa tumtumaini Mungu na tuangalie juu mbinguni na tumtazame Mungu, kwa kuwa kila tuombalo na kila tutakaro, matarajio yetu yote yanatoka kwa Mungu. Praise God. So at that point kuna mahali utafika, you feel like nimetembea sana, nimetembea miaka mingi, lakini nimeshindwa, mara ya mwisho nitatokelezea wapi? Praise God. But wakati ambapo unapopata changamoto kama zile, ambia Mungu, acha nikimaliza hii mwendo, acha nimalize nikiwa salama. Bwana, acha nikimaliza hii mwendo, acha nikamaliza nikiwa na nguvu. Unitie nguvu nimalize mwendo nikiwa salama. Praise God. So the next point is boldly ask God for him to save and help others around you. Praise God. Hebu angalia jirani yako. Angalia tu mliyeketi karibu na yeye. Unaona huyo mwenye umeketi pamoja na yeye? Tunaambiwa ask God for him to save and help others around you. Ulize, uko ukiomba Mungu, ulileta Njadha kanisa, ulileta Teacher Danson kanisa, ulileta Paul kanisa. Mbona Mungu usimprotect? Just protect him, because him or her, because tomorrow hawa ndo tutaserve na wao kwa ministry. Huyo ndiye jirani yangu ambaye tunasaidiana katika maombi. Maybe nimekuja nikiwa chini, nimesikia like nime lose hope, and I come nikuje tu niambie Njadha, I feel like nime give up. Because Njadha is a prayerful person. Ataniambia, you know what, Jose, all we have to do is tushikane mikono. I will just pray for you, Mungu wa fulfill nguvu yako. Bwana asifiwe. So just pray for your partner. Wakati unapoomba, kumbuka tu hata kama ni mmoja, ambia Mungu, huyo mmoja ningependa umlift, because I never know atanisaidia wapi.
That's why we are being told, as we talk about obedience and interaction with God, like tunafaa kurespectiana, mkubwa kwa mdogo. Usione haka katoto kenye ambako kamekaa hapa ukadharau. Haujui kesho yake katakuja kukusaidia wapi. Usione huyo jirani yako ambaye mmekaa naye hapo umuone akiwa mnyonge. You never know kesho yake atakusaidia wapi. Tunaambiwa tuheshimiane. Heshimu mwenzako, pia kuheshimu na yeye Mungu atupe ile ujasiri ya kukaa pamoja. Praise God. So we have to respect each and every of us. We have to support each and every of us. Ukienda mahali upate mnyonge ama upate somebody mwenye hajiwezi, upate maskini ama upate yule mtu hajiwezi hata kutembea, kama Mungu amekupea nguvu unaweza kuwalk, jaribu kuuliza Mungu, Bwana, ninaombea huyu siku ya leo, mahali ambapo nilipo umpeleke juu yangu, kwa sababu kesho ninamhitaji. Huyu ndiye rafiki yangu wa karibu. Ukitushikanisha pamoja na imani yetu ikue like inatoka kwako, najua tutamaliza mwendo. And one day that guy will stand and say, enyewe kuna Mungu mbinguni, alituma mtu mmoja akuje aniokoe. Praise God. So another point is that expect God to do great things, even impossible things in your life. Hapa ndo tulikuwa tunasema maybe kuna challenges unapitianga kwa maisha. Umegongwa na maisha vizuri na hii uchumi yenye ambayo tuko siku ya leo. Yaani maisha inakupeleka hivi. Unasikia skari leo tunabai is it 150, 165. Lakini ile 165 unasema yani uchumi tu ni kupanda inapanda. Nitatoa wapi pesa? Aki hata uchumi kipanda hatuhurumiwi. Lakini we are being told that expect God to do great things, even impossible things in your life. Ati wakati ambapo uchumi inaenda juu, Mungu na yeye anatubariki, anatufanyia like kama ni mashamba yetu mebitu, sisi ni wakulima. Unapata Mungu anatulift mazao yenye inatoka kwa shamba. Wacha tu. Unapata like kama mebini biashara zetu, unapata like tunasema uchumi imekuwa mbaya. Wakati uchumi inakuwa mbaya, Mungu na yeye anafanya njia mahali ambapo haungefikiria. Unapata customers wako hivi. Unapata duka yako siku ya leo uliingiza stock ya 70k. Next month unaingiza stock ya 500k. Praise God. Why can't we trust God at this time and in this gap ambayo ametupea tumtumikie? Bwana asifiwe. Tumtumaini Mungu. Ukifika mahali maybe unataka kutoka kwa hii stairs ushuke chini. Bwana asifiwe. Lakini unaona enyewe nikishuka chini nitaenda kama nimezama. Praise God. Like the Bible says that tumtumainie Mungu even where we can see that it is impossible. God is the only answer and he is the only way that we can pass through. Praise God. So at times utafika mahali you feel like enyewe kuna mahali natamaningi kuenda, maybe natamaningi kwenda abroad. Una feel like enyewe mtu akienda abroad anafanyanga aje? Unaanza kufikiria ama niibe? Hapana, nikiiba sitakuwa nimefanya vizuri, nitakuwa nimetenda dhambi. Ama niende nifanye zile hizi tuposta fulani naonanga sijui wameandika daktari wa Kitui, sijui wa Ukambani, sijui wa wapi. Praise God. Unapata time zingine unajiambia hivyo, lakini unaona that's not the good way. Ama unafikiria ama nichukue loan. Unaona loan hapana, haitasaidia. Nitachukua loan alafu maybe mambo yangu ibackfire. Nitaenda wapi? Praise God. So this is a challenge that God anatuambia, ananena nasi. Wakati ambapo tumefika mahali kama pale, mahali ambapo unaona hauwezi pata njia. Yani atikichaka imekuwa imeshikana, hauwezi hata pass through vile hapa hivi pamebakishwa hii path. Ati hauwezi pita. So the Bible says that omba Mungu. Mungu wewe ndio utengeneza njia.
Wewe ndio utengeneza njia pasipo na njia. Ninaeka tumaini yangu kwako. Praise God. That our prayer today is that may God help us. Tukue tunamtumikia na tukue tunamtumainia wakati wote wa maisha yetu. Praise God. When the times umefika mahali you see that Mungu ameanza kukubariki, usilose, uambie Mungu enyewe, mimi nimefika mahali nilikuwa. Like tunaambiwa pray and pray without ceasing. Praise God. So when the time we pray, Mungu ataendelea. Unaona mahali umeanzia? Hapo sio Mungu, sio ambapo mahali Mungu alisema utafika. Mungu ako na plans zako kwa maisha nyingi. Lakini sisi ndo hatusumbui Mungu. Ushaijiuliza, ushaikaa chini hivi ukajiuliza mbona Mungu alituumba? Ushaijiuliza hivyo? Ushaikaa chini tu hivi ukiwa peke yako tu ukajiuliza mbona Mungu alikuumba? Mbona Mungu aliniumba mimi? Ushaikaa chini hivi ukajiuliza? No, let's talk. Ushaikaa chini ukafikiria kitu kama hiyo? Like what we can say is that Mungu akituumba, alituumba akiwa na purpose. Praise God. Mungu akikuumba, alikuumba ukue kama daktari. Na alikuwa anajua ya kwamba siku moja nimeumba daktari. Siku moja Mungu akikuumba, alikuumba kama engineer. Na akasema, enyewe huyu ndo atakuja kutengeneza this place ambayo tuko ndani siku ya leo. Praise God. So when we talk to God, yani tukue tunaambia tu Mungu nisaidie. Kama uliniumba nikiwa na purpose, tusiwahi jidharau. Ambia jirani yako, wewe ni wa maana. Ambia jirani yako, wewe ni wa maana na ninahitaji kukuona siku zote za maisha yangu. Yeah, first tunaambiwa love yourself. So as ukishare love kwa neighbor wako, wewe kwanza jipende. Unafikanga mahali unasema, mimi nasikia nimechoka na hii maisha, mimi naweza jitoa uhai. Mbona? Jipende. Unaona ile ugari, ile kaugari unasema leo nakunywa ugali na strong tea. Sasa ni maisha gani? Nililelewa na maisha ya shida tena niko pale. Hapana, jipende. Hiyo ndo maisha yenye Mungu amekuweka siku hiyo. Haujui kesho yake alikuwa na test faith yako. Anakuambia leo nakunywa ugali na strong tea. Kesho yake utakuwa unakaa na wakubwa kwa ofisi. Praise God. So when the times tumefika mahali, umefika mwisho unajiona wewe si wa maana, appreciate yourself. Enda kwa kioo. Kila asubuhi ukiamka, shika kioo yako hivi. Unajiambia, I love myself. I love you. Wewe mwenye naona kwa kioo yangu. Napenda hii image. You look beautiful. You look awesome. Una appreciate yourself. So as hata ukipenda wengine, first ulianzia na your personal love. Praise God. Tukijipenda ya kwamba like hakuna kitu yoyote tutakuwa tunaona. Like utakuwa unaona jirani yako akikosea mwingine, unamwambia wewe hapana, that's not the right way to go. What we have to do is you love yourself, love your neighbor, and love each and everyone who is surrounding you. Praise God. So another point is that be willing to take a chance on God. Tunaambiwa tukue tayari ku take a chance. Yani, what is to take a chance? Kuchukua ile majukumu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yani tukubali tu kutumikia Mungu. Tukubali tu kuchukua ile muda wetu na Mungu. Praise God. At times wakati tunafeel tumefika kama hii place, usijiulize nimekuja kufanya nini. Hata usiwahi kaa chini hivi ujiulize sasa nilikuja church kufanya nini. Angalia vile wachezaji vyombo wanaingia off key. Angalia vile waimbaji wanaingia off key. Sikia mhubiri anahubiri ile neno tu inanikata direct. No. Tunaambiwa like tumekuja kusaidiana na tumekuja kutoana from one glory to another. So in a times umesikia Pastor Rusi amesema kuna topic amehubiri na inakuguza, ambia Mungu nilikuwa hivyo lakini what I want to be from today, I want to change. I don't want to remain the same the way I was. I want myself to move to another grace. Praise God.
So usiwahi jidharau. Mali umekaa, hebu jiambie wewe ni wa maana. Jiambie tujigonga gonge. Jiambie Jose wewe ni wa maana. Si uniambie Jose wewe mwenyewe, Jose mimi ni wa maana. I love myself the way I am. I appreciate myself the way I am. And I appreciate to be in the presence of the Lord today. Ni wengi walitamani kukua mahali umekaa siku ya leo, si ndio? Lakini hawakuweza. Si unaona wewe ni wa maana? Wengine wali maybe mtu alijitayarisha. Akaenda kwa TV, akaangalia Theophilus TV. Hii nayo ni gani? Akaona ile wadi inapreachiwa. Akafungulia, akatune TV. Akaenda akapata na enyewe ni mwimbaji, ni mtu mgani mwenye hao wenye wa kisasa wamevuma sana. Maybe unasikia Waidha Kawaje ni anakuja sijui hapa Roysambu. Nasikia sijui Karaiko Master, ni Karaiko Master ama Jose Gatutura ako hapa hivi. Like unasema enyewe sijaona huyu mtu, siwache niende nikamuone. But wewe uliachilia presence yako. Maybe baraka yako ilikuwa iririsiwe leo. Umeachana na kanisa, umeenda umebebwa na mambo ya dunia. Praise God. Like God anasema, be willing to take a chance on me and I will bless you. And all the desires of your heart will be fulfilled. Praise God. Tukue tayari ku receive the gloriness of God. Praise God. Tusijidharau. Let us be strong in this ministry. Let us be strong. Maybe unaamkanga saa 11, saa 9 ndio ukuje ufanye hii kazi. Usikufe moyo, jitie moyo. Pastor Rusi, wakati ambapo umekaa hapa asubuhi kutoka 5, unajua utatoka hii church karibu saa 10. Tusikufe moyo. Tuambie Mungu, God, keep pushing me. Usifanye hiyo moto izime. Praise God. Let us be strong. Let us love ourselves. Let us encourage one another. Acha tuvute watu wengi kutoka huko nje, wakuje waone huyu Mungu vile anatenda mambo. Bwana asifiwe. Acha tuvutie walevi. Wenye unaona mlevi anaingia pale, usimpige. Hapana, mwambie karibu katika nyumba ya Mungu. Maybe siku hiyo akona ulevi, inaishia hapo. Next Sunday unampata kwa hii kiti ya mbele. Praise God. Tusikae ni kama tunachukiana. That's why the Bible says that let us love ourselves, let us obey, and let's keep that trust in God and have enough faith. Tunaambiwa faith without action is dead. So let's keep that faith strong and strong. Acha tuishield. Unaona vile tunafensianga boma zetu, tunazieka stima, tunaweka ile laser. Acha tuweke like, let us keep our faith and our trust in God like that. Praise God. Usiache mtu aingie imani yako. Ukisikia mmesimamana na mtu, hata usitake kurudisha wadi yoyote. Muangalie tu moyo wako, ndani ya moyo wako ambia tu Mungu, unaona hiyo wadi yenyewe Paul umenitusi nayo, hiyo wadi ambayo umenitupia ya kuniudhisha na ya kuniumiza, mimi sitakuripiza. Nimeachia tu Mungu. Mungu ndiye tu deal na sisi, na mimi nitakupea upendo. Unaona ile wadi yenyewe ulinirushia, acha ikupige na yani acha wewe ujijudge mwenyewe, and you will have a time to come and say sorry, and you tell God, Mungu nilitenda dhambi, nisamehe. Praise God. So another point is that be bold and courageous in your faith today. Hapo ndo hiyo ndo tumesema, like tukue na ile courage na ile nguvu ya in our faith. Yani imani yetu, tusiachilie imani yetu ikuwe ya kunaitwa aje, ya kuharibiwa ama kuteketezwa. Praise God. Unaona the time uko na strong faith and the time you trust God, na time ambayo you feel like mimi niko na tu mwenza na rafiki yangu, only God, au wengine ni wanadamu wenzangu. Acha tusidepend on fresh than we depend on our God. Acha tutumainie Mungu. Tusiache mili yetu itu control. Praise God.
I know sometimes inakuanga hard, but let's keep calling God. Mungu tuhurumie, tusaidie tuweze kukutumaini. Bwana asifiwe. So another point is that God ultimately intervenes, providing a ram, instead demonstrating Abraham unwavering obedience. Praise God. Like kama Mungu alitumia Abraham amtoe mwanawe, and Abraham alikubali, hakubishana na Mungu. Sometimes kuna wakati maybe bishop unaweza sikia amesema kitu, tunafanya kitu, maybe ni kama hiyo ibada ya mwezi wa 4, and you feel like nimesikia hizo pesa ni mingi, naona ni kama sitaona. Unasikia ushaua imani yako. That tunaambiwa ya kwamba hakuna kitu Mungu hawezi. Na ebu kila mtu kutoka wa leo kuendelea na maisha yako, usiwahi jita maskini. Praise God. Unajua maskini ni nani? Maskini ni mwenye kosa hii 6 feet down the ground. Praise God. Because hakuna kitu anajiwezea. Bwana asifiwe. Yeye like her breathe, hana anything, amekuliwa na mchwa, like si unaona hawezi hata, kunaambiwa ni kujigonga inzi. Ya inatoka vizuri na Kikuyu but it is a English service. So hawezi hata kujipanguza hiyo inzi. Praise God. Huyo ndo maskini. Ebu kutoka wa leo ujiambiange, mimi ni tajiri katika nyumba ya Bwana. Mimi ni tajiri. Nikitembea hivi, hii ni utajiri. Miguu, kupewa nguvu ya miguu, kupewa afya. Sio ni utajiri? Kupewa pumzi. Unajua sasa how many people ambao sasa wanapewa, tukiweza uliza daktari, sasa ni wasini watu wengi sana wanapewa oxygen kwa mahospitali. Wengine si inakataa kufunction. Like amepewa oxygen for 1 month, at the last minute anaaga dunia. Si ndio? But wewe umekaa mahali pale, haukujua hata uliamka aje. Maybe wewe uliamka tu pap. Kwa vijana tunasemanga, mimi niliamka nikagonga passport na nikatoka. Hata sikutaka kujali like God, ati Mungu nisaidie. No. Siku take my time. But all we are being told is that when you wake up in the morning, very early in the morning, even if hata kama umeamka saa 6, hata kama umeamka saa 7, hauko unaenda work, just tell God, thank you, only thank you. Thank you, ile ni kitu ya maana sana kwa maisha yetu kama wapendwa. Just only saying thank you, hiyo ni kitu yani ya maajabu sana. Tunasemanga ni kidoki ya goro muno. Praise God. Like so at times ukiambia tu Mungu ni asanti, unamshukuru tu kwa kale ka kitu kadogo amekutendea. Usiangalie magari. Wengine unajua tunaangalianga yenyewe mimi sina gari, sana mshukuru Mungu kwa nini na sijapewa gari. Kuna mwingine anauliza I wish ningekuwa tu na ile pumzi. I wish tu ningeweza kusimama nitembee kama yule. Praise God. Ile kitu tu Mungu ameweka, ile kitu ya maana sana. Tunaambiangwa vitu za huku duniani ni za kuisha, but the name of the Lord, na ile nguvu ya Mungu itaishi milele na milele. Word ya Mungu itaishi milele na milele. Heaven and earth will pass, but the word of God will remain. Sindo? So let's keep our trust in God. Let God find a man to stand that gap in you. Praise God. Why can't you say a big amen? If you believe, can you say amen and a big amen? So, as we conclude, that through the test Abraham sets out to obey without hesitation or stopping. It is possible to live a life without perfection and still do well with God. Praise God. Tunaambiwa like it is possible to live life like hauna anything, but so long as you trust in God. One thing yenye tumeshinda tukirudia, ile repetition word imeshinda ikijirudia. Acha nione wanafunzi.
Ile kitu tumeshinda tukirudia from tulianza sermon ni faith. So when we keep our faith, our trust in God, like tunaambiwa it is possible to live a long life. Praise God. Tutaishi maisha marefu tukiwa na Mungu. Na wakati ambapo maybe umefeel like watu wanakufa, enyewe next kin si mimi. Kama tungekuanga tunajua kifo, tungeondokea, si ndio? Tungekuwa tu tunakaa hivi like unasikia Joel ndio hiyo kifo. Toroka. But because hatujui ile kitu tunaambiwa, it's we keep that relationship with God. And tunaambiwa ngoa the relationship you keep with God inakuanga endless. Praise God. Because wakati tuko huku duniani, si tunakuanga na mapenzi ya Mungu, si tunapendwa na Mungu, si anakuprotect mahali popote unaenda. Ukiamka the whole week si anakuprotect. So sio ni a good relationship. Wakati mtu anakufa akienda mahali anaendanga, sijui mtu akikufa anaendanga by the wapi? Is it the body ambayo inakufanga? Is it roho? Ni roho ama ni moyo inakufanga? Ni moyo inatokanga ndani yako. Wacha tujiulize tu as we conclude, acha tujichallenge. Ni nini inaondokanga ndani yetu? Is it roho ama moyo? Is it roho ama the moyo? Is it the heart or the spirit? So, where does the spirit go? Tukikufa hiyo spirit inatokanga inaenda wapi? Inarudia mwenyewe, si ndio? So the time imerudia mwenyewe, mali hiyo spirit imeenda, si bado hiyo upendo ina exist? Because si unasikianga tunaambiwa that after death kutakuwa na life, si ndio? So ile life we don't expect that ukikufa upendo inaisha. Kila siku ile kitu tunaambiwa, and the Bible inarudia every verse, unasikianga ikiongea about upendo, imani, upendo. Praise God. And those are things that we have to train ourselves and to teach ourselves how to handle. Praise God. When we obey, tunaambiwa ukijiheshimu, ukiheshimu mwenzako, ukiheshimu Mungu, maisha yako inakuwa marefu, si ndio? Haya, heshima inafuatwa na upendo, si ndio? All what comes first? Is it upendo? Upendo, heshima, si ndio? So, siwache tu tuheshimiane. Mkubwa kwa mdogo. Ukiona mtu ni mnyonge, ukiona mtu ni hajiwezi, ukiona mtu ni tajiri maskini, muheshimu tu. Ukiona mtu anakuja na njia ambazo hazifai, mwambie tu, like hata usimuongereshe, mwambie tu Mungu ambadilishe. Praise God. Because God is the only one who can change us. Si ndio? Wakati unaona mtu amekuwa mgumu, Mungu tu ndiye utubadilisha, si ndio? So, let's stand in that gap. Acha tu tumtumainie Mungu. And ukiendelea kusoma hii utaenda kujisomea we mwenyewe. In the book of 1 Peter inaongea about 1 Peter verse 1 to 14. Inaongea tu about upendo. Praise God. If you are writing down, you can write that. Utaenda kujisomea baadaye. In the book of 1 Peter 1 verse 40 to verse 14. I am in the book of Acts 5:29. Acts 5:29 inaongea tu about upendo. Haya, another one tumeandika hiyo Acts. Okay, kuna ingine in the book of John 5:3 inaongea tu about ile obedience and the interaction with God. In the book of Ephesians 1 verse 3. Ephesians 6 verse 1 to 3. Bado still inaongea about upendo na ile kuobey na faith, how to trust in God, how to keep our trust in God.
na kumtegemea Mungu. So as we wind up, here I have a prayer ambayo nilikuwa nimeandika that I want you to repeat after me. Hiyo ni your personal prayer. Praise God. Ujambie mimi. Praise God. So I want us to say like this. Thank you, God, for your word and the instruction that you have given me. In it to live a life of praise. Please help me, God. Help me, God, to desire to obey you more than any flesh. Convict me when I have stopped walking in your way, and help me to quickly turn back to you. In Jesus' name we do pray, trust and believe. Amen, amen, amen. So may God bless you. May God fulfill your desires. May God protect you wherever you will be going. And may God be with you. I'm Joseph Mwangi, and I'm born again. Amen, amen, amen. Hallelujah. Let's appreciate better than that. Good. So that is a very good teaching. And as Hebrews 4:12 says, the word of God is alive and active. Bwana asifiwe. So I believe the word is a seed, and you being the good soil, that word, it will produce crops, as the parable of the sower says. Bwana asifiwe. So we are still in prayer, the word, and I would like us to stand. We just get into worship. Bwana asifiwe. And the Lord will bless you. Hallelujah. Good. So let's rise up on our feet. The worship team will take us through in the presence of the Lord as we prepare our heart. As we prepare our heart, even as we continue with the worship, and the Lord will do you good. Hallelujah. So I don't know what is your takeaway home from that teaching. Personally, I have learned a lot, and I thank God. Be blessed. Thank you, Lord. Hakuna wa kufanana na Bwana. Oh, hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, wewe watosha. Wewe watosha. Unatosha Baba. Wewe watosha. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, wewe
wewe watosha, hakuna wa kufanana na Oh, wewe waweza. wewe waweza, wewe waweza, hakuna wa kufanana na Oh, hakuna wa kulinganishwa na Bwana. hakuna wa kufanana nawe. Oh, nimetafuta lakini sijaona. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, wewe waweza. Wewe waweza, Waweza Yesu. wewe waweza, hakuna wa kufanana nawe. Oh, gotire wako igana nionagai. Utire wako igana nionawe. Oh, gotire wako igana nionagai. Utire wako igana nionawe. Wagereire, wagereire, utire wako igana nionawe. Twakugosha, twakugosha, utire wako igana nionawe. Twagotea, twagotea, utire wako igana nionawe. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, nimetafuta lakini sijapata. Hakuna wa kufanana nawe. Bwana wewe ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna wa kufanana nawe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Imba hakuna. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Oh, hakuna Hakuna kama wewe Yesu. kama wewe. Oh, Baba. Hakuna kama wewe. Unastahili. Hakuna kama wewe. wewe ni mwema. Hakuna kama wewe. Gotire ogetawe. Gotire
gotire ogetawe ina gotire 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 ogetawe tawe gai gotire Mungu mwingine kama wewe. Tumekiri ya kwamba asubuhi ya leo hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ulio na uwezo, ulio na nguvu, hakuna wa kufananishwa na wewe. Pokea sifa, pokea shukrani zote katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja mbele zako siku hii ya leo. Tumekuja katika nyumba yako asubuhi hii ya leo ili tukakuabudu, ili tukakuinue na tukalisifu jina lako. Bwana, pokea sifa, pokea shukrani zote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya mema ambayo umetuwafanyia Bwana. Asante sababu umetembea nasi katika hiyo wiki yote Bwana. Tangu tulipokuwa katika nyumba yako Bwana, umekuwa ukitembea nasi, umetuongoza katika kila hali na katika kila njia. Bwana, tuna sababu ya kusema ni asante. Asante sababu ya kutupea pumzi ya leo, siku ya leo Bwana. Asante sababu ya kutupea afya njema. Tunaliinua na kulisifu jina lako, sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Turagutia muno ni tondu wewe Ngai, gutire na gutikage Ngai ungi uhana tawe. Hinya wothe ni waku muthamaki wa thamaki. Gumonogo ciothe ni ciaku Ngai witu. Ni twanyihira gite-ini giaku gia tha Mwathani, tugithengerera mbere-ini yaku muthamaki wa thamaki. Kungikorwo Mwathani tutiagiriire muno kurugama mbere-ini yaku Ngai, ona tukorwo ni tuhititie kana tugathie na njira itagiriire Mwathani, twaguthaitha rucini rwega rwa umuthi utuiguirire tha Ngai no turekere Mwathani, turekere mawehia na mahetia ona maganu maitu Mwathani, kuria tuthiete na mithiire tangigukenia Ngai, ona tugeka maundu mari magigi maitho-ini maku. Twaguthaitha ni tondu wa tha ciaku nyingi na cia muruguo Jesu Kristo, ikigongona githeru, kigongona kia muci wa matu-ini. Tuiguirire tha Ngai witu, no turekere rucini ruru Mwathani. Tuiguirire tha Ngai witu, no turekere rucini ruru Ngai. Reke thakame yaku Jesu Kristo etuike ya gututheria ona gututhambia, tuninwo wehia wothe biu Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Twetikirikana kuria muthamaki uri muoyo, kigongona kia muci wa matu-ini ri, ni turitia na tunenehie ritwa riaku. Ni turiuga gutire Ngai ungi uhana tawe. Hinya wothe ni waku, uhoti wothe ni waku, ugi wothe ni waku, umenyo no tauku ni ciaku Mwathani. We ni wewe ikaire gite-ini giaku kia unene Ngai. Amukira ngumo, amukira ugoci, riri na gitio ni ciaku Mwathani. Nitwagutia rucini ruru, nitwagukumia muthamaki, nitwauga gutire Ngai ungi uhana tawe. Ti theru we tiga ukoretwo wi wa mwena witu ri, tungiriku na tungitaria atia Mwathani, tungirauga atia rucini ruru Ngai, no ni tondu wa tha ciaku nyingi utuiguirire tha muthamaki o umwe witu Ngai witu, ugatwe miumo miega ya muoyo, ugatwe ugima mwega wa mwiri. Ngai mwega no gareka tuone muthenya wa umuthi. Amukira ngumo, amukira ugoci, riri na gitio ni ciaku Mwathani.
mwathani nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũgomithania thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ mwathani, itũũra rĩa Ngomongo rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twakwĩnyĩria mũthamaki wa thamaki, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ mĩtũũrĩre-inĩ itũ Ngai witũ, we ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ tũkuonete ũgĩka maũndũ manene na maũndũ ma hinya na maũndũ ma ũhoti mũnene Ngai. Amũkĩra ngumo, ti tondũ nĩ tũragereire mũno, ti tondũ nĩ tũrĩ abata mũno, ti tondũ tũrĩ atheru kana gũthinga mũno, nĩ tondũ we nĩwe mũtheru wa atheru, rĩtwa rĩaku rĩtheru nĩ rogocwo. Ithuĩ totha ũtũiguĩrĩire mwathani, tũtitukanĩtio na arĩa mathirĩte Ngai, tũtitukanĩtio na arĩa marakuire mwathani, no tũhete muoyo rũcinĩ rũrũ Ngai. Twĩna gĩtũmi o kĩngĩ na kĩngĩ mwathani gĩa gũcokeria ngatho mwathani. Thank you nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa tumĩte, thank you nĩ tondũ wa athuri aitũ, thank you nĩ tondũ wa atumia aitũ, thank you nĩ tondũ wa ciana citũ, thank you nĩ tondũ wa matũũra marĩa tũtũũraga, thank you Ngai nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete, ona biacara iria twĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrogocwo, ũrotũũgĩra, ũroneneha, ũroambarara mũno makĩria Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona harĩa tũkaga mũthamaki, rĩrĩa tũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ Ngai, tũkahũmũka mwathani, rĩrĩa tuoka tũrwarĩte Ngai, ũgatũninĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩroneka na ĩrĩa ĩtaroneka. Ngoro citũ ciakorwo cinamĩte rĩ, thĩ tiwe ũcinamũraga mũthamaki, thĩ tiwe ũtwĩkĩraga hinya tũkahota gũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrogocwo. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa kiugo na thutha wa kĩngĩ kĩrĩa ũtũrũmagĩrĩria mwathani, ũtũheaga mũgate witũ wa o mũthenya, na nĩkĩo kiugo gĩaku gĩgekĩra ngoro citũ hinya tũkahota gũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrogocwo, ũrotũũgĩra mũno makĩria Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ndungata arĩa tũtungataga nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mwathani, ũrĩa ũtũtongoretie Ngai gũkũmenya na njĩra ya wariĩ na ũnene mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrogocwo nĩ tondũ wake mwathani, gĩtakũmũririkana mwathani ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno mwathani, mwerũhĩria hinya ahote gũthiĩ na mbere. Mũhe ũũgĩ waku Ngai, mũhe ũmenyo waku mwathani, mũihũrĩrĩrie mũthamaki, mũgaĩre makĩria Ngai, nĩgetha ahote gũka kũgayana na ithuĩ mahinda-inĩ me mothe, agocithagie rĩtwa rĩaku, akauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ wa mawĩko maku manene na ma magegania. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ndungata iria ingĩ ũtũhete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani. Twĩna Pastor Ruce Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, ũrĩa ũtũtongoretie na agatũnyitĩrĩra, onake mũrathime Ngai, mwĩke maũndũ mega ma ũtugi waku, mũihũrĩrĩrie mũthamaki, mũhe ũũgĩ waku mwathani, nĩgetha rĩrĩa kũrũgama Ngai, ciana ici ikagĩa na kĩndũ ingĩgaĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa Pastor Wainaina na pastor arĩa angĩ othe mwathani, na ndungata iria ingĩ wamũrĩte na ũgathura kĩgongona-inĩ gĩkĩ, cirĩ cia athuri, atumia na anake, na airĩtu na ciana nini. Tiga nĩwe mwathani, tũtingĩhota Ngai, tũtirĩ ũndũ tũngĩhotera. Kiugo gĩaku kĩratwĩra mwathani, ona rũcuĩrĩ rũmwe rwa ciongo citũ tũtingĩhota kwĩongerera mwathani. We nĩwe wonganagĩrĩra, we nĩwe wambatagĩria, we nĩwe wambararagia, we nĩwe ũrutanaga rũkũngũ-inĩ ũgatwara mwathani nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrogocwo. Nĩ twetereire kuma kũrĩ we, nĩ twetereire kuma kũrĩ we Ngai. Twĩka Ngai witũ, twĩka hinya witũ, twĩka ũteithio witũ, twĩka ũũgĩ witũ, twĩka kĩonereria gitũ, twĩka ũtheri witũ wa gũtũmũrĩkĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you nĩ tondũ wa athuri aya, thank you nĩ tondũ wa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nini. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, twetiganĩria harĩ we mũthamaki, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twĩka wa gũtwarana na ithuĩ mwathani, tũnyite moko maitũ no tũtongorie mwathani na gũkĩrĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
nĩ tũrĩ ambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa arĩa megũka Ngai maririkane Mwathani arĩa mekũraihu makiuma kũnene ng'endo cia kũnene ona arĩa maratwĩrorera Mwathani kuma mabũrũri ma nanja na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai ma TV-inĩ maitũ Mwathani online na YouTube maririkane no marathime kũrĩa guothe maragayana na ithuĩ makaire onao kĩrathimo gĩaku magaire kiugo gĩaku Ngai arĩa megũtonya na mũrango ũyũ Ngai marwarĩte Mwathani ũromahonia arĩa megũka matitikanĩtie mĩrigo ũromaũra mũthamaki mĩritũ na mĩhũthũ Mwathani arĩa megũka metete kĩrĩgĩrĩro ũromahe mwĩhoko rĩngĩ Ngai arĩa megũka manyotie Mwathani manyotore na kiugo gĩaku Ngai arĩa mahũtĩte Mwathani ũromahonia na honi yaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩtũrathimanĩria tũrĩ ithuothe no rĩa twatonya Ngai tũtigacoke oro ũguo moko matheri no tũcoke tũcenjeirio mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thiĩ na mbere na gũtũkinyĩria wega waku na tha ciaku no tugi waku Ngai na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtherũ no rĩo tũrĩambararia tũgũtĩe tũgũkumie na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe Ngai wa ngai ciothe hinya wa mahinya mũtũra muoyo mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ twagũtĩa mũno nĩ twagũkumia mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twauga we wĩ Ngai thiĩ na mbere na gũtuĩka Ngai witũ thiĩ na mbere na gũtuĩka hinya witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen amen. Ihinda-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe mweke ũngĩ tũke nyũmba-inĩ yaku tũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa twĩkĩire ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ tuonete hinya waku ũkĩrĩte mahinya mothe nĩ wega Ngai mũigua tha nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rũciinĩ rũrũ nĩ wega Ngai nĩ kũhũthĩra anake na airĩtu magatũkinyĩria kiugo gĩaku Ngai atĩ tũgĩe na wendo na tũgĩe na gwathĩka Ngai witũ tũhotithie mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkoragwo na ũhũthũ wa gũteretha yume njĩra-inĩ yaku no Ngai twagũthaitha tu tũteithie tũikare njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa anake na airĩtu arĩa nao mena gũkũ nja arĩa mohetwo nĩ cio cia thĩ ĩno arĩa mohetwo nĩ ũrĩu Ngai witũ nĩ twamathara na njĩra ya kũmahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo matigithũkanie na mogwati mana kũrĩa nja na moke nyũmba-inĩ yaku kwĩna bathi yao kwĩna itĩ ciao Ngai mathĩrĩrie mĩrango-inĩ ya nyũmba ciaku Ngai kũrĩa ũrahoyo na ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũiguĩre tha Ngai witũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie Ngai nĩ tondũ tiramahoera no rĩu Ngai nĩ tuoya mweke ũyũ Jehova wa kũmetia nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamatigithũkanie na ciĩho cia Saitani twamatigithũkanie na ciĩho cia ũrĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai witũ o we ũtũhete hinya waku o we tũrathimĩte hamwe na bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe ndungata ciaku ndungata iratuonia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ ndungata ciaku itaturutĩte njĩra-inĩ ciaku twahoera mũthĩnjĩri Ngai John Gĩthirĩ nĩ wega Ngai nĩ kũmũhe ũtungata ũyũ nĩ wega Ngai nĩ kũmũhe hinya wa gũtũtungatĩra na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ ũndũ wa pastors othe arĩa me rungu rwake nĩ wega nĩ ũndũ wa pastor Njoki nĩ wega nĩ ũndũ wa pastor Wainaina nĩ wega nĩ ũndũ wa pastors othe me rungu rwa kĩgongona gĩkĩ onao Ngai ndamahoera hinya waku wa ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ ũndũ wa athuri othe a kĩgongona gĩkĩ ndahoya ũtũme wega waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ wega nĩ ũndũ wa atumia a kĩgongona gĩkĩ ndahoya Ngai witũ wega waku ũtũme o maigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hamwe na ciana citũ nini hamwe na ciana cia ngenge ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina Ngai twamahitha wega-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai nĩ tuonete mawĩko maku ma magegania Ngai witũ tũteithie gũikara wega-inĩ waku Ngai rũgendo rũrũ nĩ rũthiaga rũgatũritũhĩra no Ngai witũ tũheaga mwĩhoko atĩ tuomĩrĩria no tũkahotana ithuĩ nĩ twĩrirĩirie gũkagaya muoyo wa tene na tene tũteithie Ngai wa igũrũ tũteithie Jehova Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai witũ tũrathimĩre thirikari ya bũrũri ũyũ Ngai aya matingĩhota gwathana Jehova no we Ngai ũngĩingĩrĩra bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra maũndũ-inĩ mothe Ngai twehererie nĩmĩ cia gũteta mahinda mothe no tũhe nĩmĩ cia gũkũhoya arĩ we Ngai tũteithie tũtige kuona president tũteithie tũkuone we Ngai wĩ igũrũ wa president
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai we nĩwe Ngai wa ngai ciothe we nĩwe twĩraga tũhoere athamaki na arĩa othe maathanaga nĩguo gũikare kũhorerete Ngai nĩ twakĩhoera bũrũri witũ twahoera president witũ twahoera andũ arĩa othe maathanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi we wĩ Ngai wa ngai ciothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai tũtirĩ na ciugo njiganu cia gũkwĩra no twacokia ngatho tu nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrĩ Ngai tũtiracokia ngatho tondũ nĩ ũtũhete ngari tũracokia ngatho tondũ wĩ Ngai tũtiracokia ngatho tondũ nĩ ũtũhete nguo tũracokia ngatho we tondũ wĩ Ngai we nĩwe Ngai hingo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo we nĩwe Ngai wa maũndũ mothe ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai tũteithie tũikare njĩra-inĩ ciaku Jehova tũhotithie gũikara wega-inĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona kĩrĩkĩrĩro Ngai ndĩretĩkia gĩ guoko-inĩ gwaku tũtongorie Ngai witũ arĩa megũka na ngoro cinamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai haha nĩho rwĩga rwao rũrĩ Ngai witũ tũteithie mũndũ eyore rwĩga rũrĩa arenda rũrĩa abatarĩtio nĩruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Ngai mwene hinya wothe we nĩwe Ngai wa ngai ciothe we nĩwe Jehova Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ we nĩwe mũmbi wa indo ciothe Ngai nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku icio tũkinyĩirie Ngai nĩ wega nĩ ũguo twerũhĩirie maroho maitũ nĩ wega nĩ ũguo twerũhĩirie meciria maitũ nĩ wega nĩ ũguo tũteithĩtie tũkĩaũra mĩĩrĩ ĩrĩa ya tene ya wĩhia tũgoka na mĩĩrĩ mĩerũ ĩrĩa ũtũhete Ngai tũteithie gũikaria ũthingu mĩĩrĩ-inĩ itũ tũteithie gũikaria ũtheru mĩĩrĩ-inĩ itũ tũteithie gũikara njĩra-inĩ ũhoro-inĩ waku wa ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ nĩ ũratũheire kĩambĩrĩria kĩega Ngai mahoya-inĩ marĩa ma ngwatanĩro tũrambĩrĩirie mwaka ũyũ Ngai na tũgetĩkia mwaka ũyũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega na maingĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwaka ũyũ tũraũtuire mwaka wa ciĩko ciaku Ngai ona nĩ tũcioneire Jehova ona iria tũtarĩ tũraciona na maitho-rĩ nĩ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Ngai nĩ ũtwĩkĩire maũndũ mothe tũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Ngai nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ tũherete ona mehia ma bũrũri witũ wa Kenya Ngai gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tũraganĩte ikuũ cikaingĩha ikuũ cia andũ kũrutana muoyo Ngai mahinda maya mangĩkorwo nĩ marĩa mamũthia Ngai-rĩ tũthare mogwati-inĩ maya Ngai tũteithie tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũrahingia ũrathi ũyũ Ngai tũiguĩre tha Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũteithie Ngai bũrũri witũ nĩ tũũthahĩtie na thakame Ngai nĩ ndahera mehia ma bũrũri witũ Jehova nĩ ndahera mehia ma ciĩko citũ Ngai tũiguĩre tha na tũikarie wega-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo we nĩwe Ngai wa ngai ciothe we nĩwe Jehova mwene hinya wothe we nĩwe Ngai wa kũinamĩrĩrwo hingo ciothe nĩ ndagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai twahoya wega waku tũigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo kũhoya na gwĩtĩkia amen amen amen. Haleluya, haleluya. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, ningependa wanakwaya wetu mtuongoze na nyimbo mbili za kuabudu Bwana ili nguvu zake na uwepo wake kazidi kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hiyo hali ya maombi, kwaya wetu mtuongeze na nyimbo mbili za maombi ili tukaweze kumkaribisha uwepo na roho ya Mungu ikawa mahala hapa. Jumana mwenye kuongozwa na roho ya Mungu ndiye huwa anarithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya wetu Gai oge tawe gutire oge tawe gutire Gai oge tawe gutire Gai oge tawe gutire wena hinya tawe gutire oge tawe gutire Gai oge tawe gutire Gai oge tawe gutire wena hinya tawe gutire oge tawe gutire Gai
gutire Ngai ũngĩ tawe gutire ũrathimaga tawe gutire ũngĩ tawe gutire Ngai ũngĩ tawe gutire Ngai ũngĩ tawe gutire ugaga nageka tawe gutire ũngĩ tawe gutire Ngai ũngĩ tawe gutire Ngai ũngĩ tawe ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ nĩngũraha mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wega waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra toine ndigatiga kuga ũrĩ mwega oya tumoko maku na igũrũ wĩre Ngai ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga tondũ marĩa ndikariganĩrwo ndigatiga tũine ithuothe tondũ marĩa twĩkĩire Ngai tũtikariganĩrwo na rĩ tũtigatiga oya tumoko makuambararia moko na igũrũ mwĩre Ngai ndigatiga kuga nĩwe ndigatiga kuga we ũrĩ Ngai mahinda mothe tondũ marĩa ũnjĩkĩire Mwathani ndikariganĩrwo narĩ ndigatiga we ũrĩ Ngai marĩa mothe
Koma kutuna igoro mwa bararia mwathani rucine rwa mothe twakwa bararia Ngai gutiri ungi tawe mwathani twakwa bararia mwathani twakwa bararia mwathani twakwa bararia mwathani twakwa bararia mwathani netwagotea mwathani netwagotea mwathani netwagotea mwathani mwathani twakwenyiheria mwathani twakwenyiheria mwathani twakwenyiheria mwathani twakwenyiheria mwathani twakoinamerera mwathani twakoina
twakoinamerera mwathani twakoinamerera mwathani twakoinamerera mwathani twakoinamerera mwathani twakoinamerera mwathani twakoenyiheria weotonaga muoyo twakoenyiheria totare noge mwathani twakoenyiheria mwathani twakoenyiheria mwathani twoka mbere yaku ithuĩ tũgĩkwĩnyiheria twakwĩnyiheria mwathani twakwĩnyiheria mwathani twakwĩnyiheria mwathani twaigane wega twoete moko maitũ twaigane wega mwathani twaigane wega mwathani twaigane wega mwathani twaigane wega totare noge mwathani otiga we wiki twaigane wega mwathani twaigane wega mwathani twaigane wega mwathani wewe Ngai monene na gotire Ngai ogetawe wewe Ngai monene na gotire Ngai ogetawe wewe Ngai monene na gotire Ngai ogetawe wewe Ngai kehoti wa mothe nikio tũranĩrĩra gũtirĩ ũngĩtawe tuoete
tukiugaga gotire ogetawe wewe gai monenema na gotire gai ogetawe wewe gai monenema na gotire gai ogetawe twakoinamerera twarutado beshito togegotogeria gotire ogetawe wewe na hinya gokera mothe maria mare thĩinĩ wa thĩ ĩno wewe gai monenema na gotire gai ogetawe wewe gai monenema na gotire gai ogetawe netwaturia du wewe gai tokiugaga monenema na gotire gai ogetawe twainamĩrĩra wewe gai monenema na gotire gai ogetawe netwambararia moko wewe gai togekwĩra monenema na gotire gai ogetawe netoraiga wewe gai monenema na gotire gai ogetawe iragai we niwe gai munene ati gotire gai ogetawe ati nituhungurite mihunguro miingi no ende nginyanagia na hau tukinyite Ngai tutire tuona ũngĩ tawe tutire tuona Ngai ũngĩ mũnene tawe tutire tuona Ngai ũkĩrĩte hinya ta waku tutire tuona Ngai ũragocithia andũ aku tutire tuona ũngĩ wĩna riri tawe tutire tuona ũngĩ ũhonagia tawe tutire tuona ũrathimaga tawe nikio twĩhaha rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra we wĩ Ngai nikio twanĩrĩra na kayũ kanene tũkiuga we wĩ Ngai nikio twahingũra thauti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrakwĩra atĩ we wĩ Ngai na ndũhotagwo atĩ harĩa hothe tũrathiĩ reke tũkuonage no gũtũũra ũrĩ Ngai atĩ rĩtwa rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩgarũrũka atĩ rĩtwa rĩaku Mwathani gũtirĩ hĩndĩ rĩgetwo njĩra ĩngĩ Mwathani atĩ rĩtwa rĩaku Mwathani rĩtirĩ hĩndĩ rĩkagerio na maũndũ ma thĩ ĩno atĩ we ũgũtũũra ũrĩ Ngai nikio twaturia ndu citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra atĩ we wĩ Ngai nikio twaturia ndu citũ ũmũthĩ tũrorete na igũrũ tũkiuga atĩ wĩ Ngai nikio twainamĩrĩra mbere yaku Ngai
nikio twainamirira mbere yaku Mũrungu ũrĩ tha tutire na Ngai ũngĩ tawe twanĩrĩra na kayo kanene twaruta thũmbĩ citũ tũgĩgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuona Mwathani atĩ nĩ wĩkĩte Ngai tukiona Mwathani marĩa tũgereirie Ngai ĩndĩ nginyanagia na hau tũkinyĩte nĩ tuonete guoko gwaku gwatha atĩ nĩ tuonete ũgĩtũrathima nĩ tuonete ũgĩtwambararia nĩ tuonete ũgĩtũtwara kuma revo ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ nĩ tuonete ũkĩingĩhia grace thĩinĩ witũ nĩ tuonete Ngai ũgĩtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahingũra ngoro citũ Mwathani na kũrĩ we Mwathani nowe ũĩ marĩa me thĩinĩ witũ nowe ũĩ marĩa tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ nowe ũĩ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera no ĩndĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tondũ twanĩrĩra na kayo kanene tuga nowe wĩ Ngai tondũ twanĩrĩra na kayo kanene tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ nĩkĩo twĩha gũkwĩra Ngai ririkana marĩa mothe Mwathani me thĩinĩ wa ngoro citũ tuĩka wa gũtũrathima tuĩka wa gũtũtongoria tuĩka wa gũtũtemera njĩra Mwathani harĩa tũtangĩciria Mwathani atĩ no ũteme kiugo gĩaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩratũbundithia Mwathani gũkwĩhoka ndũgĩtuĩke wa gũtũhe Mwathani neema na grace Mwathani tũkwĩhokage reke Mwathani tũtũre thĩinĩ wa wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩ wagĩrĩire Ngai we nĩ wagĩrĩire kwambarario we nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we nowe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tondũ we nowe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo so long as we have touched your grace oh Lord our lives must change this morning Bwana tunaomba na tunatangaza ya kwamba arĩa Mwathani tũreciragia tũtingĩkinya-rĩ reke Ngai tuĩke a gũkinya harĩa Mwathani tũronete hena ihingo reke ũtuĩke wa gũtũhingũrĩra Mwathani harĩa tũronete Mwathani ta tũgũthinĩkana reke ũtuĩke wa gũtwambararia harĩa tũronete Mwathani thũ citũ nĩ itũbuatire mũno reke Mwathani ũtuĩke wa gũtũhũndũra harĩa mĩguĩ ĩratetwo Mwathani ĩroretio na kũrĩ ithuĩ twamĩhũndũra Ngai twamiunanga na twamĩcokia kũrĩa gũtũmĩtwo kuma Mwathani harĩa Mwathani tũrakinyĩte Ngai tũkona ta gĩthima gitũ gĩtegũtuthũka maĩ rĩngĩ Mwathani we nĩwe twĩhokete we nĩwe wĩna riri na we nĩwe ũheanaga thayũ twahoya Ngai ũtũtuthũrĩre gĩthima rĩngĩ atĩ we mweri wa gĩthima we mwenji wa gĩthima twahoya Mwathani ũtuthũre gĩthima Ngai nĩgetha Mwathani muoyo ũyũ wakwa Ngai ũtũre ũkũgocete twahoya Ngai reke gĩthima Mwathani gĩtigatuthũre maĩ marũrũ Ngai arĩa manyotokagĩra Mwathani manyotoke thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai manyotoke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Bwana tunakushukuru tunasongea chini ya miguu yako Bwana tunakuinua Bwana tunanyenyekea tunasema ni asanti tunakuinua Bwana tunasema ni asanti tunaitisha baraka zako ati tunasikia sauti yako Bwana unasema ya kwamba tukuje uturejeshe yale yote yaliyoibiwa yale yote yaliyochukuliwa na mwovu unatuita siku ya leo turejeshe usizidi kuturejeshea usizidi kutupanulia njia zako usizidi kutupanulia Bwana neema yetu wacha tukauone mkono wako in the name of Jesus Christ Father Lord you are good Father Lord you are good Father Lord you are great Father Lord your mercy is forever Bwana tunataka to dwell in the house of you oh God Bwana tunataka tukakae pamoja nawe tutengeneze njia Bwana tuinue Bwana just lift us oh God just bless us oh Father in the name of Jesus Christ you are worthy you are good oh God there is none like you hallelujah oh hallelujah thank you Jehova muiguatha mũtũũro ũrĩ muoyo Ngai Jehova nĩ hinya waku na nĩ wega waku Ngai ũtũkinyithĩtie gĩikaro gĩkĩ Ngai Jehova ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mwathi wakwa Ngai
tiga nä tha ciaku Jehova ukona nä wega Ngai tukorwo twä muoyo ndagä ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai. Ngai wakwa mũtũra muoyo we ta ũrĩa ũtũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Ndagũthaitha Ngai wakwa we ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga Mwathani. Jehova reke tha ciaku itũharũrũkĩre Mwathani. Ngai wakwa reke hinya waku ũrĩa umanaga na gĩtĩ gĩaku gĩa thayũ na kĩonene. Ngai wakwa ituĩke cia gũtũikũrũkĩra Mwathani. Ngai wakwa cothereria Mwathani marakara maku Ngai. Nĩ ugĩte nĩ ũroka kũnina thĩ Mwathani. Jehova no nĩ ndagũkaĩra ndĩ harĩa haku hatheru Mwathani. Ngai reke arĩa matakũmenyete makũmenye Ngai. Jehova Ngai witũ Ngai no ta ũrĩa ũtũraga Mwathani. Hinya waku reke Ngai wonekane kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Mwathani. Ngai thengio nĩ ũndũ wa mĩoyo ĩno ũhonoketie Mwathani. Kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. O we wahandire kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire Mwathani. Mĩthingi-inĩ ya ũtheru na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma Ngai. O iria igũkenagia ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thayũ. Ngai wakwa nĩ ndagwĩta mathaa maya na ihinda rĩrĩ Ngai. Jehova cothereria kwĩ makwĩrirĩirie Ngai. Awa mũthingu makohwo nĩ mĩnyororo ya gĩkuũ. Ngai wakwa thakame ĩyo na maaĩ Mwathani. O iria ituĩkĩte cia gũtuohora Ngai. Jehova Ngai ro makinyĩrĩra Mwathani. Na nĩgetha Ngai wakwa Jehova tũgoce rĩĩtwa rĩaku Ngai. Cothereria wendo ũrĩa ũrarĩ naguo Mwathani. Ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe Mwathani. Ngai witũ akue mũtharaba-inĩ mũthenya barigici. Nĩ ũndũ wa gũtwenda Ngai witũ. Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha. Ndũgamĩte ndĩ harĩa haku hatheru. Ngai ndũkareke Jehova tũthire. Ngai wakwa ndũkareke Jehova tũthinĩkane. Ngai witũ nĩ ndagũthaitha mathaa maya na ihinda rĩrĩ. Jehova ũtuĩke wa gũtũharũrũkĩra. Cothereria ngoro iria cinamĩte Mwathani. We mũinamũri wa ngoro Ngai witũ. Jehova Ngai ũromacerera. Roho waku mũtheru nĩ arĩ hinya. Roho waku mũtheru nĩ arĩ ũhoti. Nĩwe ndaria ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Arocera mĩciĩ ya arĩa mainamĩte Ngai. Arocera ngoro cia arĩa matarĩ na hinya. Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmarahũra Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa wega waku. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Ngai witũ Jehova nĩ wonete tũkorwo twĩho ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ mathaa marĩa tũtigĩtie Mwathani. Awa mũthingu matukũ maitũ matanakomanĩra Ngai. Jehova reke tũkũgocithie na tũgoce rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ndagũthaitha Jehova tũhe hinya na ũhoti. Ngai waku na Ngai witũ na roho waku mũtheru Mwathani. Arotũraga igũrũ ritũ Ngai. Jehova ndũgacothererie mawaganu maitũ Mwathani. No hĩndĩ Ngai tũiguĩre tha Ngai ũtũhonokie. Jehova na nĩgetha Ngai witũ tũgatũranie nawe matukũ matarĩ mũthia Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa tha iria ikoretwo na gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Jehova Ngai nĩ tũcionete Mwathani. Twĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Mwathani. O hamwe na athikĩrĩria aitũ Mwathani. Jehova ona arĩa matũrũmagĩrĩra Ngai witũ. Jehova nĩ monete ũhotani waku mũnene Ngai. Awa mũthingu nĩ ndĩragũthaitha Mwathani. Jehova Ngai we ta ũrĩa ũtũraga Ngai. O we ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Jehova tũiguĩre tha Mwathani. Cothereria arĩa mohetwo Mwathani. Cioho-inĩ itiganĩte Ngai. Jehova makĩria cioho cia rĩu Mwathani. Na nĩgetha matikae gũgũtaũkwo Mwathani. Na nĩgetha matikae kũmenya wega na hinya waku Ngai. Jehova ndatũma roho waku mũtheru. Ũrĩa ũtahotagwo nĩ hinya wa nduma. Ũrĩa ũtahotagwo nĩ hinya wa rĩu. Ngai wakwa na Mwathani wakwa. Jehova nĩwe ndathereria Ngai. Kũrĩ othe mohetwo Mũrungu ũrĩ tha. Jehova ũromeka maũndũ mega Mwathani. Ngai wakwa na Mwathani wakwa. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthire Mwathani. Ngai wakwa ũromwĩkaga maũndũ mega Ngai. Jehova ũrotwaranaga nake Ngai. Jehova ũromuongagĩrĩra Mũrungu ũrĩ tha. Ũgitĩri ũrĩa umanaga na gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũcio nĩguo ndamwĩtĩte
kumuthikiriria Ngai o hamwe Jehova Ngai na nyumba yake Jehova murwagirire no muiguagire tha Ngai cothereria Ngai ni kwirutira rutire mwathani akiuga ni kuhunjia ngumo yaku njega Ngai kuhitukira Jehova Ngai wega wake Ngai kuhitukira wega waku iguru riake mwathani Jehova ingi ni matuikite akuohorwo thengio Ngai urokimwikaga wega Ngai uromutongoragia mwathani maundu make mothe koragwo wi Ngai wake Ngai Jehova Ngai ono muonekanagire thengio Ngai ni aria mari rungu rwake mwathani aria mamuteithagia wira uyu mwathani Ngai wakoro mekaga maundu mega Ngai utongoretio ni Pastor Ruse mwathani Jehova muririkanaga hamwe na nyumba yake mwikage maundu mega na maunene mwathani Jehova agithie na mbere na wira uyu Ngai uria ngomehetiire kuhurunja mwathani uria ngomathiite boardroom mwathani agacira Ngai Jehova kunina ng'ondu ciaku mwathani no ni ngukugatha Ngai wakwa ni ngukugatha we Ngai wa matuini ni ati hinya na uhoti Ngai ciumanaga na giti giaku kia unene hinya na uhoti Murungu uretha ciumanite na kuri we Ngai nikio tutetigirite Ngai nikio Ngai Jehova wa muthingu tuli na ucamba tukumite thutha tukimenyaga wewe munene wa nene Ngai we Ngai wa Ngai ciothe we ni we Ebeneza we Ngai we ni we Ngai uri uturaga tene na tene o we uratongoririe maithe maitu uratongoria maithe witu Jakubu Isaka na Ibrahimu mwathani Ngai witu urotwika maundu mega turotura Ngai Jehova tugugocaga Ngai turotura tuonaga unene waku mwathani thiini wa kigongona giki Ngai ndaria ugitiri uria umanaga na kuri we ndaria irathimo iria ciumanaga na kuri we Ngai tukihoera aria othe Jehova Ngai matakinyite thiini wa kigongona giki na menjira Murungu uritha ndaria rugendo rwega Ngai Jehova urotwarana nao mwathani Jehova no makinyie thiini wa nyumba yaku theru gitumi uraigire haria ri kana tatumagomanite ni undu wa kiugo giaku Ngai hau niho ukoragwo twitikitie Ngai na tugetikie ati wi hamwe na ithuĩ ni uguturwirira na ni ugutwika wega thengio Ngai ni undu wa hinya na wendani waku Ngai wendo waku utari muthia mwathani uria Jehova uretwendire Ngai ndunarora mawihia na mawaganu maitu mwathani ugiuka gutukura mwathani ndagiguthaitha Ngai tuiguire tha Jehova mithiire-ini itu tuiguire tha mawira-ini maitu mwathani tuiguire tha micii-ini itu Ngai ni wendeta Ngai ndahoya tha ciaku na uhotani waku mwathani ituike cia guturwirira na gutuiguira tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu na niwe hinya witu we niwe Ngai tweta ndagika ino na ithaa riri utuike wa gututongoria na guturwirira Ngai Jehova reke Ngai ciugo ikwario thiini wa giikaro giki Ngai Jehova ikorwo ciumanite na giti giaku kia unene mwathani Jehova uria kwenda roho mutheru atwire Ngai Jehova ucio niguo Ngai twetikira mwathani nigetha Jehova tuthie Ngai na mbere na rugendo o ruria Ngai we watwitire mwathani na ni tukonana nawe Jehova matuko makinya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana ndungata ciaku cia thuri na atumia mwathani anake na iretu na ciana nini mwathani tuiguire tha Ngai no tutongorie na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah. Ai wathigu wa Iburaimu ithe witũ tondũ wa thakame ya Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire meyana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina iga marakara rĩganĩrwo
mahĩtia maitũ ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, ragiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru, Yorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunangwo. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana ciake. Niĩ wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku gĩa ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũturi, iria weranĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩ ũkarũra meciria makoro ciothe matuĩke. Etia presence ya Ngai rũciinĩ rũrũ, eteria kĩgongona presence ya Mwathani, eteria presence kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Etio nene wa Ngai ũharũrũke, etio nene wa Ngai ũharũrũke, twetie nene waku Mwathani, twetie presence yaku rũciinĩ rũrũ Ngai, twetie ũhoti waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũrĩa ũrekwo igũrũ nĩguo tũrenda gũgwĩka Mwathani, nĩguo tũreka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ũrĩa kũrekwo igũrũ Ngai mũtũũra muoyo, nĩguo tũrenda gwĩka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Tũrenda kũruta thũmbĩ citũ cia mwĩtĩo, tũrenda kũruta thũmbĩ citũ cia mwĩono, tũrenda kũruta maũndũ mothe moru ma ũkawaida. Ũmũndũ witũ tũrenda kũiga thĩ Ngai, twĩtĩkie hinya waku rũciinĩ rũrũ, twĩtĩkie ũhoti waku Mwathani Ngai, ũtũharũrũkĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũthathagia rũciinĩ rũrũ Mwathani, twakwambaria rũciinĩ rũrũ Ngai mũtũũra muoyo, twĩtĩkia Ngai nĩũgũthamaka rũciinĩ rũrũ, thamakĩra ngoro citũ rũciinĩ rũrũ, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani. Theophilus Ngai nĩkuo tũrĩ Mwathani, njatha-inĩ nĩkuo tũragwĩtĩra. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ũka wĩke ũndũ mũnene, ũke wohora ngoro citũ, ũke wohore kĩgongona, ũke wohore athuri, ũke wohore atumia, ũke wohore anake na airĩtu na ciana nini Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha Jehova Ngai ũgocwo, nĩgetha Ngai ũnenehio, nĩgetha Ngai wambarario, nĩgetha Ngai ũkumio Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũthathagia rũciinĩ rũrũ Ngai, twakwambaria rũciinĩ rũrũ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũgũthiĩ na mbere, nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũgũthiĩ na mbere, ndaikĩra na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho, twahoya Mwathani ũtũthamakĩre, twahoya ũtũhotanĩre Ngai, hotanĩra ngoro citũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Theria ngoro citũ na meciria maitũ, theria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũtherie kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩgetha hinya waku na ũnene waku cionekane thĩinĩ wa rĩĩtwa itherũ rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũcokeria ngatho Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno, nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Mwathani. Twahoya tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha mũthĩnjĩri, tũiguĩre tha gatũrũme ka Ngai, wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno, we akuĩ kũgĩra kanitha wako, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Mwathani rũciinĩ rũrũ, nĩgetha hinya waku wonekane kĩgongona-inĩ, nĩgetha hinya waku wonekane Jehova Ngai ngoro-inĩ citũ na meciria. Twagũthathagia rũciinĩ rũrũ Ngai, twakwambaria rũciinĩ rũrũ Mwathani, twoiga we nĩ wagĩrĩire Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya wothe nĩ waku Mwathani, tũroria wothe nĩ waku Ngai, tũhotanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai, tũrũĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai, tũtherie nĩ tondũ we wĩ Ngai, tũrekere mehia maitũ nĩ tondũ we wĩ Ngai, tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega, wĩ mũtheru, wĩ mũtugi, wĩ mũnene Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
hinya wothe wa gũtũũria nĩ waku, hinya wothe wa kũhotana nĩ waku. We nĩwe ũkũhotanĩra ngoro citũ, we nĩwe ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ndakĩona ithaa rĩrĩ Mwathani, twĩhoka hinya waku Ngai, twĩhoka ũnene waku Mwathani, ũtugi waku na tha ciaku Mwathani, citũkinyĩrĩre Ngai tondũ we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkinyagĩrĩre, amũtire gĩthithi gĩake gĩa tha na mũrathime. Ngwenda tũrore kiugo thĩinĩ wa Agalatia 6 mũhari wa mbere. Njĩtagwo Samuel na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, na ndĩ gũkũ Theophilus Church Jatha-inĩ nĩkuo ndĩratungatĩra Ngai ndĩ. Andũ arĩa me mabũrũri ma nanja, andũ arĩa me TV-inĩ, Ngai amũrathime mũgĩtungata Ngai ũrĩa wamwĩtire. Bwana asifiwe. Galatians 6 mũhari wa mbere, namba cia gũtara nĩ 13:27. Namba cia magũrũ-inĩ 13:27. Ngai witũ nĩ mwega. Hingũrai ngoro cianyu matũcigue imenye njĩra ya gũthiĩ matuĩ-inĩ mũkone gĩkeno. Jesu aikũrũka gũkũ thĩ nĩathĩrĩirio mũno na magerio ma gũkũ thĩ na ndahotekire. Jesu erire ithe matuĩ-inĩ nĩndaikũrũka thĩ ngahonokia arĩa matũire manyarirĩkaga. Jesu aikũrũka gũkũ thĩ nĩageririo mũno na magerio ma gũkũ thĩ na ndahotekire. Nagerio nĩguo ahotire kuona njĩra njega ya gũcoka ũthamaki-inĩ wa ithe ũrĩa atigĩirwo nĩ Judasi na ũgĩ mũingĩ ma kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩguo mamũnine. Oragwo nĩguo ahotire kuona njĩra njega ya gũcoka ũthamaki-inĩ wa ithe ũrĩa atigĩirwo ũtigacoka gũtonywo. Na magerio ma gũkũ thĩ na ndahotekire. Amen. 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 Ariũ a ithe witũ, mũndũ angĩkorwo ahĩtĩtie
undu ona uriku inyuĩ mũkoragwo mwĩna roho mũcokagĩrĩriei mũhoreire ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Tũcokagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ kana tũcokagĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai atĩa? Nĩ atĩa thĩinĩ witũ twambaga gũkorwo twĩcokereirie nĩgetha tũhote gũcokereria mũndũ ũcio ũngĩ? Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ ũngĩona kĩhĩtanĩte ũgĩthondeke? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Wendo wambe ũkorwo wĩ thĩinĩ witũ nĩgetha ahote gũcokereria mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩguo ũgũtũma ũhote gũcokereria wĩra wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Wĩra wa Ngai ũgũcokererio na wĩtĩkio. Wĩra wa Ngai ũgũcokererio na wendani. Wĩra wa Ngai ũgũcokererio na kwaga rũthũro. Bwana Yesu asifiwe. Kwaga rũmena. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũkũhota gũcokereria mũndũ ũrĩa ũrĩte. Bwana Yesu asifiwe. Na njĩra ya kũhorera. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ ũkũhota gũcokereria mũndũ ũrĩa ũrona taimĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Njĩra-inĩ cia Ngai gũcicokereria tũtingĩhota gũcicokereria na rũmena. Njĩra cia Ngai nĩgetha tũcicoke tũkũhota gũcicoka na njĩra ya ũhoreri. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo gũcokereria mũndũ ũcio ũngĩ, gũcokereria mũndũ ũrĩa ũrĩte kana mũndũ ũrĩa umĩte njĩra-inĩ cia Ngai, tũmũcokererie na njĩra ya ũhoreri. Ũngĩona kamera ĩigĩtwo ũru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mĩcokererie harĩa yagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩona ndugu yako ama dada yako ena thĩna, thiĩ mwarĩrie kahoro horeire na ũhote kũmũcokia harĩa hagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩona kĩndũ kĩhĩtanĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, gĩcokererie ũrĩa kĩagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Jesu nĩ kanitha aragĩra na Jesu arenda gũkora andũ meharĩirie wega. Jesu arenda gũkora andũ methagathagĩte wega, andũ meiguĩte, andũ matarĩ na rũmena, matarĩ na rũthũro, andũ maracokereria wĩra wa Ngai, andũ maracokereria ngoro iria iguĩte, ngoro iria cinamĩte, ngoro iria itarĩ na mwĩhoko, andũ arĩa marahoya. Kũhoya nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo nĩ ũcokanagĩrĩria. Gwĩtĩkia nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩra wa Ngai, ndũgũcoka na thutha. Wĩra wa Ngai nĩ kũũnyitĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ũguo rekei tũcokererie kĩrĩa kĩũrĩte na tũgĩcokererie harĩa hagĩrĩire, tondũ Ngai nĩ mwega. Bwana Yesu asifiwe. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega na mũhotanĩre. Tũgĩũkũ Theophilus njatha-inĩ nĩkuo tũratungatĩra Ngai ũrĩa watwĩtire, atwĩtĩire kĩgongona gĩkĩ. Gũkũ nĩkuo tũcokereirie nĩgetha agĩũka kũgĩra kanitha agatũkora kũndũ gũkũ, agatũkora kĩgongona-inĩ. Ũguo ndũkanakorwo wĩna nja. Angĩkorwo wetĩirwo kĩgongona gĩkĩ, wetirwo nĩ Ngai na ti mũndũ wagwĩtire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, reke agũkora ũcokanĩrĩrio haha na wendani, agakorwo ũcokanĩrĩrio haha na thayũ na gĩkeno, nĩgetha akĩgĩra kanitha agagũkua wĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Brother Samuel na Jesu nĩ Mwathani. Amen. Hallelujah. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Nĩ tondũ wa ndungata ciake. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũtheru na nĩ mũthingu. Nĩ tũtongoretio nĩ athuri, nĩ atumia, na Ngai ageka maũndũ mega, tondũ atumia othe nĩ mekuonerwo kĩhoto, tondũ Ngai ndarĩanagĩra ng'ũrũ. Nĩ tũtongoretio nĩ wanayuthi, na wanayuthi no mekuonerwo kĩhoto, tondũ Ngai witũ ndarĩanagĩra ng'ũrũ. Na nĩ twatongorio nĩ athuri, na Ngai witũ no ekuonera athuri kĩhoto, tondũ ndarĩanagĩra ng'ũrũ. Hallelujah. Rekei tũkĩre na igũrũ. Tũrũgame na igũrũ na tuoe moko maitũ na igũrũ. Hallelujah. Ngai wa ngai ciothe
wĩ mwagĩrĩru. Ngai wa ngai ciothe wĩ mũtheru. Ngai wa ngai ciothe nĩ wĩ kĩhoti. Ngai wa ngai ciothe nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Na hinya waku ndwĩtiragio nĩ itũhũhũ. Tumire matũũra-inĩ kĩgongona kĩa ma. Tũtigĩte mawĩra maitũ kĩgongona kĩa ma, tũthikĩrĩrie na twĩrorere Ngai. Tuone hihi kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkuma gĩtĩ-inĩ gĩaku. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani, tondũ matanya maitũ mothe nĩ kũrĩ we Mwathani. Wiki ĩyo ĩthirĩte tũikaranĩtie na maũndũ matiganĩte. Mũthamaki tũratanyaga mũthenya ũrĩ kinya rĩ Ngai. Ithaa rĩrĩ rĩkinya rĩ kĩgongona kĩa ma, nĩgetha ũteithio witũ ume kũrĩ we Mwathani. Twamũkĩrie nĩ twagũthaitha, tũnyamarũre nĩ twagũthaitha, twĩke wega nĩ twagũthaitha, twĩriragĩria kumana na kũrĩ we Mwathani, tondũ marĩa twĩcaragĩria no matũ. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ tũĩ igũrũ no rĩraguna andũ, nĩ tũĩ igũrũ rĩrĩ na irio Ngai. Arĩa otu marohũnio nĩ kiugo gĩaku mũthĩnjĩri, nĩ indo ciaku mũthamaki. Arĩa arwaru marohonio nĩ tondũ ũhonania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Twambararia moko maitũ, tondũ nĩ tũĩ wahonia, nĩ wahonia mũthamaki, tondũ nĩ tũĩ wahora, nĩ wahora mũthamaki, tondũ nĩ tũĩ watũũria, nĩ watũũria mũthamaki. Tũtigithũkanie na ikuũ, ũguo nĩguo tũragũthaitha. Igithũkania na ikuũ cia mwĩrĩ na cia roho, ũguo nĩguo tũragũthaitha, tondũ nĩ tũĩ nyũmba-inĩ yaku yaragia muoyo, na ithuĩ tũranĩria muoyo, ata thwariga ikianĩria ithima cia maĩ me muoyo. Tũranĩria muoyo kĩgongona kĩa ma, tondũ warekereria muoyo thĩinĩ witũ, nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere, nĩ tũkũhota gũtuĩkania, nĩ tũkwĩyaũra ũtumia wa thĩna, tũtigane na maũndũ mothe moru, twerekere na njĩra yaku Ngai. Njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari Mwathani, ũraiga nĩ njĩra ya gĩtwari, mũndũ arĩtwaraga eyendeire, tondũ guo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Twĩna matanya me igũrũ Ngai, atĩ tũtiũĩ kana nĩ ũmũthĩ ũgũka kũgomana na merirĩria makoro citũ. Tũtiũĩ kana nĩ ũmũthĩ ũroka gũtheria mĩciĩ itũ, ũroka kũhonia mĩciĩ itũ kũrĩa arwarĩte Ngai na njĩra ĩmwe na ĩngĩ Mwathani. Tũtiũĩ kana nĩ ũmũthĩ ũraririkana ciana citũ kũrĩa ihurunjairwo mũthĩnjĩri. Tũtiũĩ kĩgongona kĩa ma, no rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, matanya mothe mahingagio nĩwe. Twakwambararia Ngai, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagwambararia mũno, nĩ twagwĩta Ngai, we Ngai wa ngai ciothe, we ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, we ũkĩrũkĩte maũndũ mothe, ũkĩrũkĩte meciria maitũ, ũgakĩrũka marĩa tũĩ ona marĩa tũtoĩ Ngai. We wĩ mũnene gũkĩra mothe, we nĩwe ũteithio witũ, nĩwe wa gũtũhingĩria mothe matanya maitũ no harĩ we, atĩ nĩ wa gũtheria maũndũ mothe maikare magĩrĩire nĩ tondũ waku. Nĩ twakwambararia mũno, tumũra kanua gaku mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtia igũrũ rĩkũgune rũcinĩ rũrũ, ĩtia igũrũ rĩkũgune mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtia igũrũ rĩthamakĩre ngoro yaku, ĩtia igũrũ rĩthamakĩre mũtũrĩre waku, ĩtia igũrũ rĩthamakĩre kĩgongona kĩa Ngai. Anĩria ũthamaki wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa thwariga iranĩria ithima cia maĩ mega. Ngai nĩ twakwambararia mũno, Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno mũthĩnjĩri. Awa mũthingu we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, ũrarekereirie kanitha waku mũthamaki mwega, ũrarekagũrwo na thakame awa mũthingu, kuonania gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthĩnjĩri mwega. Mothe nĩ mahotetekaga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Twagũthathaiya mũno na twakwambararia, twagũcokeria ngatho mũno na twakwĩnyihĩria, nĩgetha ũke kĩgongo
kigongona kiama ugomane na meciria maitũ mũthenya wa ũmũthĩ ugomane na maroho maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra wega atĩ roho ũrĩa wĩhagia nĩguo ũgakua awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũroka na hinya waku ũroka na ũhoti waku na nĩgetha roho wothe ũrĩa wĩhagia thĩinĩ wa andũ aku Ngai ũnine mũthamaki mwega nĩgetha Jehova Ngai roho waku mũtheru mwathani athamaki arĩwe Ngai nĩtwakwambararia nĩtwakwĩnyihĩria nĩtwagũthathaiya na nĩtwakũgoca nĩ ihinda rĩngĩ kĩgongona kĩama warekereria tũrũgame nyũmba-inĩ yaku Ngai ici nĩ tha kĩgongona kĩama tũtirĩriganagĩrwo nĩ kuga ici nĩ tha tondũ ti hinya na ti ũhoti na ti ũũgĩ ici nĩ tha iria ũkinyagia Ngai kũrĩ andũ aku nĩgetha magũthathaiye na manaroho ũkinyagia tha nĩgetha andũ aku magũcarie na manaroho mũthamaki wa muoyo na arĩa megũgũcaria na manaroho nĩ megũkua na mũthamaki wa thayũ ũroetĩkĩra ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ ũigue mathaithana na makaya ma ndungata ciaku ũrekererie hinya na ũhoti waku ũrĩa ũgũthamaka igũrũ rĩa ũmwe kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ tũtigakorwo tũkaga nyũmba-inĩ yaku o gũte mahinda mathaa mathire mwathani na Jehova Ngai warekereria wega waku nĩũgũtũiga na mũthamaki mwega tondũ ũrĩa mũnyamarĩku nĩekũnyamarũrwo tondũ ũrĩa mũthĩnĩku nĩekuona ũtheri ũrĩa wĩ nduma-inĩ no ekuma nduma-inĩ one ũtheri nĩtwakwambararia mũno Ngai nĩtwagũcokeria ngatho mũno Ngai nĩtwakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri nĩtwagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thayũ tondũ no tũrona kũrĩa twerekeirie kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa twerekeirie ũyũ nĩ hinya waku Ngai ũyũ nĩ hinya mũtheru mwathani ũyũ nĩ ũhoti wa matu-inĩ ũtũmaga tũrũgame nja-inĩ ciaku tũng'ethanĩre na mũthamaki wa thĩ ũrĩa Ngai wa ngai ciothe arathũkũruma ta mũrũthi agĩcaria kĩndũ gĩa gũtambũra twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno ndakae kuona kĩndũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndakae kuona kĩndũ gĩa gũtambũra thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ online na marĩ TV-inĩ ndakae kuona kĩndũ gĩa gũtambũra twagũthaitha mũthĩnjĩri ndakae kuona kĩndũ mũthamaki wa thayũ arainũka aconokete arahũndũka aconokete tondũ athuri aku nĩ amũre Ngai na nĩ ohore na nĩ akũre tondũ atumia aku nĩ amũre Ngai nĩ atherie na nĩ ohore na nĩ akũre anake aku nĩ ohore Ngai na nĩ atherie na nĩ amũre na nĩ akũre ona airĩtu nĩ amũre na nĩ atherie na nĩ ohore na nĩ akũre ciana cia tũhĩ nĩ njore na nĩ nyamũre na nĩ ngũre Ngai wa ngai ciothe nĩ hinya wa matu-inĩ ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ naguo hinya wa kĩgongona ũkenyenyia irĩma na itina ciacio naguo hinya wa kĩgongona ũgathereria maĩ moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri Ngai wa ngai ciothe ũkanyotora ngoro ciothe iria iragũcaria mũthamaki wa thayũ twakwambararia na twakwĩnyihĩria tondũ merirĩria mothe ma ngoro citũ nĩ gũtũrania nawe mũthamaki ndũkanareke Ngai wa ngai ciothe roho waku athame thĩinĩ witũ ũrutĩte wĩra mũnene mwathani wa gũtwamũrania na thĩ ũrutĩte wĩra mũnene Ngai wa gũtwamũrania na ndũrĩrĩ ũrutĩte wĩra mũnene mwathani wa gũtũtigithũkania na maroho na mothamaki na mbũtũ cia rĩera-inĩ naguo Ngai wa ngai ciothe tondũ maandĩko nĩ mararia thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki atĩ gũgũtungata ti wĩra wa tũhũ Ngai mũthĩnjĩri mũnene wĩra ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ nĩ twagũthaitha wĩra ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ tũgune mũthenya wa ũmũthĩ tũgune rũciũ kĩgongona
tũgune matuko marĩa maroka Mwathani, nĩgetha Ngai wa ngai ciothe tũinage o rwĩmbo rwaku Baba. Nĩ thengiũ nĩ rwario twarĩirie Ngai, nĩ thengiũ mũthĩnjĩri mũnene Baba, nĩ hinya ũrekereirie kĩgongona-inĩ, nĩgetha Ngai wa ngai ciothe tuone riri waku na tuone hinya waku Mwathani. We mwagĩrĩru na we mũtheru, we mũthingu na we hinya, nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ wĩhokeku, ũrĩa mũingĩ ũrekagia Ngai kũrĩ andũ aku Baba, ũtũgomanagia haha Mwathani, na ũgetha ũguni waku Ngai ũtũrĩ ũthamakaga Jehova. Ũtukũ na mũthenya mũthĩnjĩri nĩ twakwambararia, twakwambararia tũrĩ athuri, twakwambararia tũrĩ atumia, twakwambararia tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu ona tũrĩ ciana nyinyi Mwathani, twakũnenehia na twagũthathaiya, twetĩkia na twerĩgĩrĩra kuma kũrĩ we mũthĩnjĩri, na nĩ tũĩ kuma kũrĩ we nĩ kũrĩ na honi ya kĩruma ĩrĩa ũkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere. Andũ rũgendo rũrũ Ngai wa ngai ciothe rũtirathio nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rũrathio nĩ ũrĩa ũkwenda Ngai. Wendo waku mũthĩnjĩri ũrwekĩka mũthamaki, wendo waku kĩgongona kĩama ũrwekĩka Mũrungu mwene hinya wothe, wendo waku Ngai wa ngai ciothe ũrekĩka mũthĩnjĩri, narĩo igũrũ Ngai rĩtigakire mwathi wa thayũ, reka rĩrute thayũ, reka igũrũ rĩrute onio, reka igũrũ rĩrute oti, reka igũrũ rĩrute maũndũ mega, reka igũrũ rĩrekererie maũndũ mega na motugi mũthĩnjĩri mbere-inĩ yaku na nja-inĩ ciaku. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũtũrĩte kĩgongona kĩamba, ũrwambarara o mũno Ngai, ũrotũgĩra o mũno Ngai, ũrogocwo o mũno Ngai. We nĩ we mũtheru, we nĩ we mũtheru, we nĩ we mũtheru, we nĩ we mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩ we kĩhoti, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, we nĩ we mwene ũhotani, mũrũi wa mbara guothe guothe, ũrocira wa Ngai, ona kũrĩa tũtarĩ mũthĩnjĩri, ũroiga maũndũ mothe raini, nĩ tondũ we Ngai rĩngĩ twakwambararia. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Thaithia Ngai wa kĩgongona gĩkĩ umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thĩnjĩri, twakũrira kaira kũririate, twakũrira ndarama hairire, twakwambararia moko maitũ matherie na mamũre, na ithuĩ tũtherie na twamũre, nĩ tondũ wa gũthengerera harĩ we, ũraririe na kiugo gĩaku, ũroiga wewe mwaki ũninanaga, twagwĩtigĩra mũno, twagwĩtigĩra mũno, twagwĩtigĩra mũno. Oh hallelujah, oh hallelujah. Ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ arĩa wendete, mũthĩnjĩri mũnene, nĩ kũngĩkinya Ngai wa ngai ciothe, hinya waku nĩ ũmũthĩ ũkũrekeria andũ aku magũcarie na mana magũcarie na roho waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, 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 gũtirĩ,
Otire, otire, otire. Nawe mutheru, nawe mutheru, nawe mutheru Ngai, nawe kĩhoti, nawe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwakwambararia, ona nĩtwagũthathaiya, twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho. Wekete ũyũ mũthamaki wa thayũ, ũheaga arĩa mwĩgwatanĩro nao, wakwaranĩria nawe. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ mweke wakwaranagĩria nawe. Nĩ thengiũ, nĩ mweke wa kĩgongona. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai, tondũ tũtiũĩ kũrĩa tũngĩarorire nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo itũ, no nĩ ũtũthondekeire njĩra. Ĩno yaku mũthamaki mwega, ũrogĩtĩo na ũrokumio, tũkwambararia na tũgũtĩe, tũkwĩnyihĩria na tũgũgoce, tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakũnenehia mũthamaki, nĩ tondũ wa ndungata yaku Jehova Ngai. Bishop John Gĩthire mwathi wa thayũ, nĩ ũmũĩ na marĩtwa kĩgongona, wamwamũrire na theta rĩombo Ngai. Nĩ ũĩ merirĩria make, nĩ ũĩ matua make, ona meciria make no ũmoĩ. Twamũnekerana na kũrĩ we Ngai, ũkĩrĩrĩria kũmũtuga, ũkĩrĩrĩria kũmũguna na ũndũ wa ũguni wa rĩtwa rĩaku, kuma gĩtĩ-inĩ gĩothe njeri, na nĩgetha Ngai wa Ngai ciothe ũkũ gĩthima-inĩ gĩaku ũtũũre gũtherũkaga ithima cia maĩ me muoyo, nĩ tondũ wa riri wa rĩtwa. Twagũcokeria ngatho. Thengiũ kĩgongona kĩa riri, thengiũ nĩ hinya waku, thengiũ nĩ tha ciaku, thengiũ nĩ wega waku, thengiũ nĩ ũhoti waku, thengiũ nĩ wendo ũrĩa ũtuonetie. Mũthamaki wa thayũ na ũgatũma tũgĩe na matua mega na marũmu Baba ma gũtũũra nja-inĩ ciaku. Nĩkĩo twakwambararia tũgĩgũtĩaga na tũgĩgũcokagĩria ngatho. Ũhoro ũngĩenda kũũhe andũ aku Mwathani, nĩ ihinda rĩaku na nĩ ithenya rĩaku Mwathani. Ũrĩa ũngĩenda andũ aku maigue rwario rũrĩa ũkwenda kũmarĩria, we Ngai nĩwe ũthondekaga njĩra na nĩwe ũnjĩra werũ-inĩ. Twakwambararia na twerekereria kũrĩ we, nĩgetha ũtũgune na ũtũtuge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge hallelujah, praise God. Jesu akumio, mwĩna thayũ, nani ndĩna thayũ. Jesu nĩ Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũtirigĩrĩirwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, atĩ nĩ mahinda ma ũgwati. Na mahinda marĩa marĩ ma ũgwati, rĩũrĩro rĩrĩa Ngai aheanire nĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Na aheana rĩũrĩro, mũndũ okaga akarehe mabataro make mothe mbere-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo kũgĩaga na ihinda o mũndũ ethaithanĩrĩre mbere-inĩ ya Ngai. Haleluya. Na mũini wa rwĩmbo oinaga atĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru monganĩte, metha nĩ njara ya mũgate wa muoyo, na Roho nĩwe mũgai, na ũrĩa ũkũrigwo nĩ hitho ekũinũka hũtie na ndone gĩthi, ũkũinũka na ng'aragu na nduone gĩthima.
korowaga gutweka ogwo thiini witu ni kaba tungigunwo ni Ngai tuoka thiini wa kigongona tukona metha tukahuna na tukona githima tukainuka tunyotoretwo haleluya tondu ni Ngai uratwamurire na ni Ngai uratwitire haleluya Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ma utugi aria mathie na mbere Ngai amwike maundu mega aria matanathie na mbere Ngai amwike maundu mega na ma utugi o undu ihinda ria na uria Ngai athanite niguo ekite atia na ithuĩ tutuĩke a kwendana haleluya tondu turabundithio uhoro wa wendo o muthenya ithe itigua andu a Ngai turabundithio uhoro wa wendo o muthenya na ni twariirio uhoro wa wendo na kuhitukira maandiko thiini wa kiambiriria ya 22 na tukwendana na njira iriku ndaheo mweke wa kuhoya ngahoya nigetha he mundu ucio ngiki mweke ndaheo mweke wa kiugo ngaria kiuga nigetha he mundu ucio ngiki mweke tondu kahinda karia tukoragwo tuhetwo ni kanene muno na no gatungate andu aingi githe itiguo no tugie na undu ucio wa kwendana nigetha hatige gukorwo ati ndahoya ndaina ndahunjia na ndarikiriria githe itiguo twendane na mweke uyu ni ukoragwo wi mwega na wi muingi tondu hindi iria ungikorwo ni urakiukana na kwendana ri ona hindi ingi Roho Mutheru ni egwitikiria uheo kamweke tondu waheo kamweke no uguthogothania na ti guthogothania tondu urutani ni mwega tuhetwo kiugo kia goro koina ni kwa goro maundu mothe ni magoro githe itiguo no reke itugie na kwendana kuringana na uria kiugo kia Ngai giatwira gwenda tuthie thiini wa maandiko tuigue uria Ngai witu arenda gutwariria muthenya wa umuthi ibuku ria Zekaraya 2 ibuku ria Zekaria 2 Zekaria iriganitie na Mika, Zefania, Hagai haleluya na kuona guku kungi gakuhiriria kurikiriria ithe itiguo haleluya ndiraiga uguo nigetha tukorwo twakinya hau ndiraihaniriirie na mathayo muno haleluya gatagati-ini kau ka Maraki na mathayo mathayo Maraki Zekaria Hagai Zefania tumite na thutha tukite uguo ithe itiguo ngugaga uguo tukinye hau haleluya ni twakinya maandiko marauga atiri ningi ndiratira maitho ndirona mundu ugwete rurigi rwa guthima na ruo na guoko gwake haleluya uyu ni Zekaria aratira maitho arona mundu ugwete rurigi na guoko gwake haleluya neigana twi rurigi niki Ngai amurathime no kuri amwe matoi rurigi niki neigana moi rurigi niki haya aria matoi rurigi matano ya moko aria matoi rurigi niki haleluya rurigi ni kuri rurigi ruria rukoragwo rwa naironi ni ruthimaga tutiona ni ruthimaga nyumba igiakwo ni hari rurigi rungi ruohagwo kiratu githe itiguo mundu wa Ngai atirire maitho make akiona mundu ugwete rurigi na guoko gwake haleluya na haha tungiciria uhoro wa rurigi runyititwo na moko no he maandiko me thiini wa Ezekiel 47 ni gwenda umiandike nigetha uthi ucokere
Ezekiel 47 neraria uhoro wa guthima na rurigi ni rwa gwika atia ni rwa guthima tondu wathoma thiini wa Ezekiel 47 ni ukuigua ndiracoka ndirona mundu agithima harakorwo hena mai maratheruka maimite mwena ni uguthoma ni ukuigua wa irathiro ni uguthoma ni ukuigua he handu harathire harakinya mundu wa Ngai o thiini wa Ezekiel ya 47 arathimirwo mikono 1,000 nona haha twerwo ni rurigi na haha twerwo ni mikono 1,000 athimirwo mikono 1,000 arerwo tonya mai maramukinya thurimo andu moe thurimo ni ndu moko iguru thurimo haleluya thurimo ni haha uguo ni murona haha hena gathungwa haha hau niho thurimo kwoguo athimirwo mikono 1,000 igikinya ha na uguo noroguo ndirenda turore muno horo uyu wa rurigi ruru athire agithimirwo mikono ingi 1,000 mai magikinya maru uguo niguo mandiko maraiga thiini wa ibuku ria Ezekiel 37 agithimirwo 1,000 ingi magikinya njohero agithimirwo 1,000 ingi makimukinya mai riu ati no athambirire noguo mandiko marauga haleluya na ndungata ya Ngai ni atira maitho nayo na mundu unyitite rurigi naguo mahinda maria twi thiini wa nyumba ya Ngai Ngai ndari atira kurekereria araika kana muraika wa guthima mandiko thiini wa kuguuririo 11 haleluya andika mandiko macio haleluya muraika nake wa kuguuririo 11 Johana onire muraika wena murangi wa guthima haleluya na akerwa atiriri uthi uthome na ni ukuigua niguo mandiko macio maraiga ati ngicoka nginengerwo murangi wa guthima ngirwa atiriri thie uingire hekaru-ini ya Ngai uthime aria marathathaia Ngai kuo no haria hena itheri ndukae kuhathima haleluya kwoguo ni kuri muraika uingiraga thiini wa nyumba ya Ngai ena murangi wa guthima agathima aria marathathaia Ngai na aria matarathathaia Ngai akerwo hau ndageke atia agatiga itheri agacoka akoya riboti agatwara riboti ngorire andu maiganona magithathaia Ngai kwoguo hindi iria turi thiini wa nyumba ya Ngai tuikarage tukimenyaga ni kuri na ithimi haleluya na ithimi ici ciukaga riria wathimwo ni githimi kia Ngai ukoneka we mauru nimo maingi gukira mawega haleluya ukona ta andu othe marona muraika ni aguthima nona mauru nimo maingi ugatorerio ni thabari hau ukaima ugakorwo nduri kanitha-ini kana nduri hekaru-ini no wikuo mwiri no nduri hekaru tondu uriukaga ukonaga no uru urekwo haleluya tondu githimi giaku ni githire gieka atia kiarituha haleluya mai magagukinya thurimo ugoka ningi ugathimwo ringi ugakora ningi mai ni magukinya maru ukaiga ona gutire mundu nyendete na ngwire atiriri ona tungiguthura na Ngai niguo akwendete agakuruta kuria kurutite kaba kwendwo ni Ngai gukira kwendwo ni andu kaba kuiganwo ni wega wa Ngai gukira kuiganwo ni wega wa andu kwoguo hindi iria urutorurirwo na kou ni Ngai arwa bara nene ya gwitikia guka thiini wa nyumba ya Ngai ugakiragiriria kwirwo riu ni kanitha iriku iyo ihoyaga devil worshiper haleluya ukagiginyana na ukagiririria
iyo ni bara ikoragwo iroitwo ni Ngai ya gukuguuriria ati kana kanitha wothe no ukuhugukire Ngai e mwena waku gutire kindu kingi gutoria ni uiganitwo ni wega wa Ngai koguo mundu ndakana kuhenia ati wi muthure gutire mundu muthure wothe urehetwo nyumba-ini ya Ngai. Haleluya. Ngai ni atwendete na wendo wa tene na tene na niguo maandiko meguthiaga na mbere magikaga atia makiugaga koguo rurigi ruru waigua ati he mundu unyitite rurigi na guoko na thiini wa nyumba ya Ngai ndaranyita rurigi ati rwaguka gukwira ndugakire hau we nawe wona rurigi ruru na maitho ma mwiri ukauga ona tutagitikiritio gugikira hau ri kiu ni kigongona kiaria mure hau ri no ugikinye hau we ona no ugitwo kihoe we ona no ukiheo kihunjie maitho mona ruri wamba wahi arutwo 72 na githe matiathire na makirehe ngumo ya Jesu Kristo magiuka makiuga uria daimono irathikanio no ndagika ya muico macokire magithie ku gwatigarire 10 koguo twitikire riria tukuona rurigi tuona rurigi tumenye rurigi ruru rwina wira uria Ngai arurekereirie kuma gite-ini gio thinjiri. Haleluya. We wathimwo kana waigirirwo kabiro na nituinaga rwimbo ati roho ari na maithori akiririra ngoro iria ciagite wihokeku tondu roho wakirie gwika atia kwambata utige maundu maria winamo urongorie Ngai ucuthirerie Ngai kuo ni wendo uria Ngai akwendete naguo tiga gukuo ni wendo wa mundu tondu ona ni njukite guku ni gukuo ni wendo wa Ngai angikorwo wendo wa Ngai nduranjigana ndingihota gukuhe wendo uria wagiriire. Haleluya. Mundu arathimaga rucini akaruma hwai koguo ndukanahingwo ni mundu wina mwiri na thakame so long as Ngai ni akurutite kuria akurutite agakurehe kigongona-ini giake iganwo ni wendo wa Ngai. Mawendo maya mangi mothe ni matuhu. Haleluya. Tondu taru oguo tuge for example njuge ta riu nie na githe ndigukierwo toiguaga aini a rwimbo ni maina makaiga we uhiki wi murio wendo wi murio githe tiguo hindi ria wendo uiguaga ukinyite iguru gutiri undu ungi wonaga ona ungigeria kwaririo no kana no uiguaga kwenda ni kwenda tondu ni ukuirwo niwe no ndagika ya muico hitithania ngaragari hanini uguo pastor hitithania ngaragari hanini uguo ucio muthuri ugukwirite ngwendete na wendo nguonaga uguo ngaigua ndioi ucio ndagika ingi igikinya muguthiaga handu withia gwitwarwo handu agakurina niki muthuri ucio akurora uguo pastor Lucy niki muthuri ucio akurora uguo we nawe tondu nduri kuu ri ugakimwira kai ukiona ni ekundorete ukurorete ku ukaugithio ikofi theru tondu mundu nimo ukaguthorwo akimanyoko ukona tuthumuni tondu cio nimo reke tuiganwo ni wendo wa Ngai tumenye mawendo maitu ma mwiri uyu mekando. Haleluya. Na wendo wa Ngai wi kando. Ngai oka guthima wendo wa Ngai akora wendo wa Ngai ni munyoroku ri agakuongerera kiheo. Haleluya. Oka guthima mawendo ma mwiri uyu ri akona ona muthuri uria wehitaga na iguru na thi akariganirwo nginya ni gwita nyina mami agagwitaga mami oi ni wendo muthuri kana mwanake arariganirwo ni nyina na niguo amukuire ihu mieri 9 na agithinika nake agigutwara ugathecwo BCG agitwara ugathecwo nginya ya measles ya mieri 9 agagutwaraga kiriniki iria ciagiriire ukariganirwo niwe mundu uronire na magego 32 na ndoya aratukuritwo ngambaku ukoko kanjia kumwita mami mami mami. Haleluya. Yani urafiririkio
nginya ukariganirwo ni mamu wanyu ugetaga mundu ungi mami. Niki turatheka kari guo twikaga mundu anetwo mami guoko iguru, mundu anetwo mami mami ni njereirwo wira-ini hanini mami. Ngai ugaikariria wendo giti-ini kia mami wanyu. Na maandiko thiini wa Thama 20 marauga muraini wa kana ndiukani wa kana kana watho wa kana tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe magutura bururi uhetwo ni Jehova Ngai wa getaga mundu mami. Tari wainaina haha getaga wa Nyambura mami mami mami. Haleluya. Nake mami wanyu mukumutwara ku tukauna mathani. Haleluya. Nake mutumia taguo baba fafa ona ndari ararigithatha, ona ndari araimwo ni kamwe muthimo-ini amenye kuciara gwatia, ona ndari aretwo baba. Umwitire baba waciara ciana ire mwitaga atia? Uri mwitaga guka tondu ciana ni ciaguka gwita baba ri we uri mwitaga wagui kana guka? Haleluya. Mundu wanetana baba guoko iguru. Haleluya. Guku gutire andu acio, ithuĩ tũrĩ ahonoku. Ngai nĩ atwendete, tugaga andu acio meko. Haleluya. Ũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Haleluya. Haleluya. Na gwĩta mũndũ mami no rĩtwa rĩa gĩtĩo githĩ itiguo? No mami ũcio reta mami egũkuonia kĩũndũ nama acokerere ndũgũ iria arĩ nacio mbere we ũhũgũye. No mami wanyu ndangiugũkwo gũgũciara, ona angĩkwĩra nĩ agũthũire, agũciarire nĩ agũciarire. Haleluya. Baba wanyu agũciarire nĩ agũciarire, ndangiugũkwo. No muthuri ona wa mwita baba no ekugũkwo, egũkũhikĩrĩria ũrĩ o hau na kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Ngai atwende. Atĩ maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, ndĩrakĩmũria atĩrĩ, wathiĩ kũ? We mũndũ wa rũrigi wathiĩ kũ? Haleluya. Verse 2 nituraigua tu verse 2. Ndirakĩmũria atĩrĩ, wathiĩ kũ? Nake aranjokeria atĩrĩ, ndathiĩ gũthima Jerusalemu nyone ũrĩa wariĩ warĩo ũigana ona ũraihu warĩo. Haleluya. Jerusalemu itũra rĩa thayũ nĩkuo tũgacemania, tũgatwarwo kuo tũkuĩtwo nĩ araika igetha rĩakinya. Ngwenda ngakorwo hoĩni mũikanio kamwe na mũiki, ithuĩ tũtwarwo kuo nĩ araika gũgakorwo na mwaga. Haleluya. Wathiĩ kũ? Ndathiĩ gũthima ũraihu wa Jerusalemu ona wariĩ warĩo ũrĩa ũiga. Koguo Jerusalemu na githĩ tũtiũĩ nĩ itũra rĩa thayũ. Ndũkae gũtitikithia ngoro yaku maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ. Menya we nĩwe Ngai ekũthera, ũgocithie rĩtwa rĩake. Ngwenda ngakorwo
thĩni mũikanioka na mũiki la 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 gũgakorwo na mwaga. Ngai egĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri arekagĩrĩria thayũ mũingĩ nĩ tondũ waku, tondũ nĩ akwendete, na mũraika wake agoka gũthima thayũ ũcio, agoka gũthima wendo ũcio, wariĩ waguo na ũraihu waguo, aũthima akona wendo ũcio ũrĩa ũhana, agakũharĩrĩria ngoro wega, ũgatuĩka mũhiki wa Kristo. Araika acio mamũrĩtwo moke mathime, no magagũkua kĩndayaya magĩgũtwarĩra Jesu Kristo, gũgakorwo na mwago. Haleluya! Na thayũ ũrĩa Ngai arekagĩrĩria nĩ mwago wa magegania ũkĩrĩte mĩago ĩrĩa twanona twĩ gũkũ thĩ. Haleluya! Tondũ wendo wa Ngai ndũthiraga, nĩ wa tene na tene. Haleluya! Ngai akwendaga wendetwo nĩ mũthuri na wendetwo nĩ mũtumia. Ngai agakwenda ũmenetwo nĩ mũthuri na agakwenda ũmenetwo nĩ mũtumia. Koguo wendo wa Ngai ndũthiraga na ndũnyihaga. Ndũkanareke wendo kana njĩra kana mũhaka waku na Ngai woingĩrĩrwo nĩ mũndũ, gũtuĩke atĩ thayũ waku waninwo nĩ mũtumia kana mũthuri. Haleluya! Ndũkanareke thayũ wa Ngai kana wendo wa Ngai woingĩrĩrwo nĩ wendo wa kando wa mwĩrĩ ũyũ. Haleluya! Ke wendo wa Ngai ũkũingĩhĩre nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩendwo no ũrĩmenya mũndũ wa thĩ arathimaga na akaru, arathimaga rũcinĩ hwainĩ ageka atĩa, ũkamenya mũndũ wa thĩ anyendaga rũcinĩ hwainĩ ageka atĩa. Ona rĩrĩa ũrĩikio ikobi ndũrĩmaka, wendo wa Ngai nĩ ũkũigani tondũ nĩ oĩ mũndũ ũcio rĩ onake abatarĩte o atĩa. Koguo rekei tũige mĩhaka, rũrigi rũrũ rũgĩũka gũthima ũraihu wa Jerusalemu na wariĩ wa Jerusalemu, ũraihu ũyũ ũkorwo wĩigananĩirie wega, ũgakoragwo we nĩwe ũretwara, ti mũndũ ũragũtwara. Haleluya! Tondũ nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo reke tuge for example ndĩ mũirĩtu kana ndĩ mũtumia, nĩ twakĩhĩtania nĩ ndahũrwo kana nĩ ndaingatwo, nĩ gũkiuga tondũ wendo nĩ wathira wa mũndũ, wendo wa Ngai nĩ wathira. Tondũ korwo nĩ ũguo rĩ, arĩa tũtarĩ athuri gũkũ kana tũtarĩ atumia gũkũ rĩ, tũtingĩgoka nyũmba-inĩ ya Ngai, githĩ tiguo? Tondũ nĩ tũnyihĩirwo nĩ wendo. No mũhaka waku na Ngai ndũkanareke ũthũkio nĩ mũndũ mũronanire ena mĩaka 40 kana ena mĩaka 15 kana mũndũ wĩna mwĩrĩ wa nyama. Gitĩra na ũrĩithie wendo waku wa Ngai wega, ũige wega rũirigo rwega rwanga wendo ũcio ndũkehio nĩ mũndũ, nĩgetha ũrutage wĩra mwagĩrĩru, ũrutage mahaki mega ma gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, wĩ mbere-inĩ ya Ngai waragie na ũcamba ũtekũmaka ũrĩa gũkwĩrwo kana ũrĩa gũkuga, ta atĩ we nĩ warĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa wanengerirwo ona thĩ ĩtarĩ yombwo. Haleluya! Ndinoka kanitha nĩkĩ? Niĩ tũrahĩtanirie nake hau ĩ, aranjikia ciugo ndũrũ ndĩramboeka. Haleluya! Jerusalemu ĩgĩthimwo ũgũkorwo mboekete, ũgũkorwo wĩ itheri rĩgĩthimwo ũgũkorwo wĩkĩ? Ona thaa icio no ngona nĩ ũgũthirwo ikobi takatifu rũcinĩ rĩ. Ndũcokerie Ngai ngatho no mwĩre woi kũrĩ ũrarĩra ũtukũ na mũthenya na ndarĩ na wa kũmũgũtha. Ana kabani ĩngũthagwo ĩna ndĩrĩ ona gũkĩra kĩ? Nake ũngĩ akaiga ana kabani itarĩ nĩkĩo ndaigire njikare ũguo na nĩ kwaga wagire. Ndindage ngĩgũthwo ngĩũka kanitha. Reke ũigananu wa Ngai ũigananĩre mũndũ wothe, githĩ itiguo? Nĩ warũhitika nĩ nũgũ twĩragwo kana nĩ warũbũkwo ageririe gũkinyĩra matunda, ageria kumbe nĩ mũĩ Ngai amũrathime. Warũbũkũ mageria gũkinyĩra tũmatunda nĩguo twĩruhĩte tũtũ madona.
aremwo igire atia aremwo ndigukinyira igire atia hona ti meru na meruhite magacuguka wega no ni kure mware koguo nae to ni waremwo ri tigana na aria marahota gukinyira reke githimi kia Ngai gikorwo kiigana ni na twendane ithuothe tondu tuigitwo guo twendane ki twendane ithuothe ona taru nyimbo ici cia ruriri rwitu cia gikuyu ici ningi ni twainaga twi cukuru twi ciana cietagwo festival ka cietagwo atia twainaga atia na tini ndiraina twendane ae andu matuona moragie twendanĩire kũ mutire mwaigua nĩ mũrĩ mwaigua atia haleluya noguo tukwendana twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũtarĩ mũnini kana mũnene kana we nake kana ũtarĩ kana mũthĩni kana mũtongu ithuothe tũigananĩtio nĩ Ngai na rũrigi nĩ rũrũ na guoko nĩ gũkũ koguo twathimirwo gĩthimi kĩrĩa kĩrathima rĩ ũraihu na wariĩ wa Jerusalemu rĩ twĩtĩkĩre atĩ gĩthimi kĩu ũguo kĩaiga ũguo nĩguo haleluya maandĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩrĩ verse 3 na atĩrĩrĩ mũraika ũcio tũraranagĩria nake aroimagara nona nginya mũraika nĩ oimagara haleluya tondũ Ngai nĩ arutaga wĩra na araimagara nĩ kwaria tũkwaranagĩria tondũ anyitĩte kĩ rũrigi na guoko githĩ itigwo araimagarire arathi kũ arathire kũ haragĩcoka haroimĩra mũraika ũngĩ aramũthagania haleluya mũraika ũyũ wathagania ũyũ mũkwaranagĩria nake rĩ oka amwĩra atĩa githĩ hatikĩrora aramwĩrire tondũ nĩ amũthagania tondũ kũrĩ mũraika watũmwo nake nĩ oimagara haimĩra ũngĩ nake oka amũthagania o ta ũrĩa ũrathaganio nĩ roho wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ũrathaganio nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ũrathaganio nĩ hinya wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ we wĩyoere hinya waku ũtekũrora atĩ kĩurĩta makanĩng'anio kwĩragwo na nĩ anonaga tarĩ ndarĩ nĩwe ũkwĩragwo haleluya areka atĩa aramũthagania haleluya arakĩmwĩra atĩrĩ hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio ũmwĩre atĩrĩ Jerusalemu guothe kũrĩtũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige nĩwaiguayo nĩ mekwaranagĩria nĩ haimĩra ũngĩ amũthagania hĩndĩ ĩrĩa imagara amũthagania amwĩra thiĩ ũkere mwanake ũcio tondũ Ngai nĩ atũmana nawe mũraika waku ũrĩa ũkire gũthima rĩ na gũthima akora ona ndangĩona makĩndũ gĩa gũthima nĩ ũrĩa ngoro tũkũyanĩte haleluya tũtitheriei ngoro citũ nĩgetha Ngai rĩrĩa aroka akona gwa kũhurũka haleluya tutherie ngoro citũ nĩgetha hinya wake aũrekia kĩgongona-inĩ gĩake hinya ũcio ũgatũrutĩra wĩra nĩgetha ũyũ oimagara akamwĩra tathi wĩra mwanake ũcio atĩrĩrĩ tathi wĩre andũ acio atĩrĩrĩ atĩ Jerusalemu gũkũ ikara ta itũra rĩtarĩ rĩirige rĩ nĩkĩ gĩtangĩingĩra itũra rĩtarĩ rĩirige rĩingĩragwo nĩ kila kitu koguo nĩ haku ũmenye atĩ itũra ti rĩirige haleluya ũmenye kiugo kĩrĩa ũraheo nĩ Ngai na hinya ũrĩa ũragaya nyũmba-inĩ ya Ngai nĩguo ũgũkũirigĩra nĩgetha rũirigo rũrũ ndũgetĩkĩrie ũrĩa mũũru aingĩre tondũ itũra rĩerwo rĩgũikara rĩtarĩ rĩirige
githe tiguo muraika uyu watunga muraika uyu oka aiga coka wire mwanake ucio itura riri riguikara ritari riirige. Haleluya. Thayo uyu guikara utari muirige. Koguo mundu no aime na kuu okiathoge thayo waku. Gwenda tuiguithanirie muthenya wa umuthi ati kwambia muthenya wa umuthi tondu twi mbere-ini ya Ngai na ni aratuigua na ni atuiguaga na ni acokagia mahoya. Twitikanirie na tugie na mwihitwa mbere-ini ya Ngai ati thayo uria ndinaguo gutire mundu uguka kuthoga. Ruirigo roro gwatuika thayo uyu ti muirigire ndehita na mana ndoiga ndi nyumba-ini ya Ngai gutire kindu kana mundu kana undu ngetikiria oke athoge thayo uyu tondu hatire na ruirigo. Iwe nawe andu aria megwitikiria thayo wao thogwo. Haleluya. Rekei twihurire ruhi na tucokerie Jesu witu ngatho. Tutigetikirie gitira thayo waku tondu Ngai akuheire tuhu gutari mahaki kana magongona urutite. Gitira hinya uria Ngai akuhete. Tiga kureka mundu oime na kuu kia guthoge thayo ati werwo kaundu kanini uguo ni ukuire ngoro. Wona gathina kanini uguo ona ndiwe mwamure. Wona haleluya kaundu kanini uguo karakugutha nginya down. Haleluya. Dikagaroroka anani gejoke na thutha tondu ni njeregereire muoyo agererera maundu manene maria Ngai ndakinya iguru. Ona woka guthoga thayo wakwa ndigwitikiria unyarire. Haleluya. Ugoguo na we mwenyewe nie ng'ania thayo wakwa ndukuthogwo ni mundu. Ngugitira thayo uyu tondu itura riri tire irige. Amen. Haleluya. Kuma haha ri kwe mundu uguka akiriraga na hari oguo office ajia kuga bishop numete uretikiria uthogerwo thayo niki ndurugame no camba na uge on itutionire na guku mai mahiu ona mwahoria tawa no tukunyua angikorwo acio nginya maorire maitho na maraiga ni tawa ohoririo ri na maraiga ona mwahoria kunyua no tukunyua no tawe thayo wakumite giti-ini gio thinjiri ati thayo uyu ona ke kana guki atia kana guthi atia ona kana ni orangurire ngue no unjire ta miaure. Thayo ndukareke uthogwo ni mundu akire ukumiaura munengere ukire na thuti njega waheirwo ni Ngai thuti ya brown na ya black. Haleluya. Na thuti ya chocolate ona ni ukire wona thuti teo uramakio ni nguo na gukinya hari etarurwo ni miigua. Haleluya. Uramakio ati ni kwirwo aduruta ni ihanyake na thayo uikare wi thayo. Tugitire thayo witu ndiraiga oguo ni tondu ndirahuthira nguo tondu maundu ni maingi maria magwika atia magute thayo. Koguo tondu thiini wa nyumba ya Ngai na twina igongona muthenya wa mweri 4 igongona ria gucina ubumba na githi tutiarirwo na tukirwo ria tugwika na tukirwo tutigeterere tuke twirwo githi tokuririkanio turaririkanio na githi mundu ndagagioke kio rierirwo uria twerirwo tutegweterera ati ng'anioka githi itiguo. Tiga kureka mundu oke ehie thayo waku ongoro ni uri tiga kureka mundu agutunye thayo uremwo ni gwika uria kwagiriire. Muraraniria kina mundu uhoro konie igongona riaku na Ngai ndwike uria Ngai agwathite utekurora mundu ungi. Haleluya. Nigetha njira ino ithiike nigetha uhote gukura andu aingi a bururi witu na andu anyu. Haleluya. Maundu manene mekike nginya we ukure na ugimare Ngai aragirie andu agima. Haleluya.
na ngagoca Ngai na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa wega wake na hinya wake. Koguo itũra rĩrĩ twaiguanĩre irigũ haleluya. Thayũ ũyũ ti mũirige nĩguo, no ngoro yaku nĩ njigĩre, tondũ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ maraiga menyerera ngoro yaku tondũ nĩyo ĩna ihumo ciothe cia muoyo. Koguo naguo thayũ ũyũ rĩ ũmenyerere tondũ Ngai akũhete nĩ gũkwenda. Mũtihũrĩre Jesũ itũrũhĩ nĩ tondũ wa gũtwenda, tondũ ona korwo Ngai korwo no kũguũke wendo ũrĩa Ngai endete mũndũ naguo, nginya gũikarĩra gĩtĩ tu hau ũthikĩrĩrie wĩigue wendo wa Ngai ũrĩa ũhana. Ũcio nĩ wendo ũtarabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ niĩ Ngai ndanyendete atakĩhingagĩria magĩũkaga magoka mahĩtũkĩte, no niĩ rwario rũu rũthire thĩinĩ wa tũnua twitũ. Wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo nĩ ũkĩrũkĩte mawendo marĩa mangĩ mothe manoneka gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Haleluya. Tarũgama na igũrũ ĩke ũguo. Ndĩmwende. Tarũgama na igũrũ ĩtĩe hanini. Haleluya. Haleluya. Ndwĩtĩe hanini na uge niĩ ndĩmwende. Na wendo wa baba nĩ ũnjiganĩte. Eni enda gũkuongerera wendo ũngĩ hagĩe na ũngĩ ũgũka gũkwenda rĩ. Githĩ to wega? Na hakĩaga gĩgĩtindaga ũkĩmena arĩa marendwo. Gĩti Ngai ũrĩ kĩmahoyagĩra nao makĩigua ũrĩa ũkĩiguaga. Mũndũ ũraigua ti mwende nginya hau tũkinyĩte guoko igũrũ. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ tondũ nĩ atwendete na wendo wa tene na tene. Na nĩ akwendete na wendo wa tene na tene. Ona warwara rĩ agĩgwathagĩrĩria ndawa ĩrĩa ũkũnyua no kanyua no kahona tondũ nĩ akwendete. Ona wokĩrĩrwo Ngai agĩgwathagĩrĩria maũndũ mega no kahotanĩrwo. Mũndũ ũraigua nĩ mwende guoko igũrũ. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Na yũrwo nĩ thayũ ndimakaga tondũ ndĩna mũteteri, ndĩna mwendwa wakwa ũtũire matu-inĩ. Wũi mũteteri wakwa ndĩ Mwathani Ngai, we nowe ũngĩmenya ndeto ciothe cia ma. Mũteteri wakwa ndĩ Mwathani Ngai, we nowe ũngĩmenya wũi mau nĩ maeni. Amen. Kei tũikare thĩ. Ngai nĩ atwendete. Twĩ verse K. Verse 4. Arakĩmwĩra atĩrĩ, hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio mwĩre atĩrĩ, Jerusalemu guothe kũrĩtũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte, ona ng'ombe ikaingĩha kuo, tondũ Jehova ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki ndĩrĩrigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Haleluya. Riri wa mwaki na rũirigo rwa mwaki rũtikuma handũ hangĩ, rũkuma thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Tondũ warũgama na wehĩta mwĩhĩtwa nake Jehova Ngai arekererie riri wa mwaki thĩinĩ waku, rũirigo rũrũ Saitani arĩtua gũka akona rũirigo rwa mwaki. Rutĩrai mwaki wa roho na mũreke mwaki wa roho tũre wakana. Mũtikanae kũhoria mwaki wa roho tondũ Ngai nĩwe gũtuĩka rũirigo. Koguo rũirigo rũrũ tondũ nĩ hairigũrĩrwo rĩ, nona gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũrũgama akũirigĩre, no gũka kũirigũra. No mwaki rũirigo rwa Ngai we mwenyewe na rũtionekaga nĩ mũndũ. Haleluya. Tondũ warega gwĩkĩra rũirigo rũrũ rwa mwaki nĩho nyamũ cirĩomokagĩra itũra rĩrĩkũ?
koguo tugie kariko mwaki uria umaga iguru akaharũrũkia kĩgongona-inĩ mwaki ucio ni ũrĩtũirigagira. Haleluya. Mwaki ucio ni ũrĩtũirigagira na gũtirĩ kĩndũ gĩgatwĩhia. Ngomende kana ndende ithuĩ tũtikwĩhio nĩ thĩ. Ngomende kana ndende thĩna ndũgũtwĩhia. Ngomende kana ndwende ũtonga ndũgũtwĩhia nĩ tondũ itũũra rĩrĩ rĩna rũirigo rwa mwaki. Haleluya. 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 Tondũ mũndũ ũrĩa ũgũka kwĩhia thayũ waku akora mwaki wa roho agakwĩra ai tamaka nĩwe ũkwĩragwo rĩu haha nĩ hatuĩka too much, arũgamaga o agakwerekera. We nawe nĩ tondũ ha rũirigo rwa mwaki ũkamwĩra niĩ itanakĩigua hau nĩ hangwĩragwo. Rũirigo rwa mwaki rũkaruta wĩ reke rũirigo rwa mwaki rũrute mawĩra thĩinĩ witũ. Na rũirigo rwa mwaki rwaruta mawĩra thĩinĩ witũ nginya mĩciĩ itũ nĩ kwagĩrĩra. Nginya ngwatanĩro ya ciana citũ nĩ kwagĩrĩra. Ngwatanĩro ya family citũ nĩ kwagĩrĩra tondũ hena rũirigo rwa mwaki. Tondũ rũirigo rũrũ rwa mwaki rũtiĩgũmagĩra. Haleluya. Rũkiumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Rũkiumĩte tha-inĩ cia Ngai. Nĩkĩ gĩgũkũgĩtĩra hinya? Tondũ ona mathĩna moka rũirigo rũkĩrĩ na hinya gũkĩra mathĩna macio. Haleluya. Atĩrĩrĩ, taigua ũrĩa mũkwĩrwo nĩ Jehova. Wĩhĩkei mũre mume bũrũri ũcio wa mwena wa gathigathini tondũ nĩ ndĩmũharaganĩtie ngamũkinyia o ituri-inĩ cia thĩ o kũu huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũkĩra wĩhonokie we Zayuni o we ũtũire kwa mwarĩ wa Babuloni. Haleluya. Ũrerwo wĩke atĩa? Ũkĩra wĩhonokie tondũ ũhurunjĩirwo kĩ? Na haha hakĩrwo ũhoro wa kũhurunjĩrwo thĩ kona inya iria ciumaga huho kũrĩa rũhurutanagĩra. Nĩ kũrĩa ta rĩu githĩ ũmũthĩ tũraigua tũrĩ ega tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No twarĩkia kuma haha kũrĩa ũhurunjĩirwo nginya ũkiuma haha ũgĩkinya mũciĩ ũgũkora ũhurunjĩirwo kũndũ nginya nawe wageria kũria nĩ niĩ nyuma kanitha kweri na njĩrirwo ngitĩre thayũ wakwa na mwaki. Kũu nĩkuo Ngai araria ũhoro wakuo. Kũrĩa tũtindaga na kũrĩa tũikaraga. Tũikarage tũkĩmenyaga tũrĩ irigĩre na tũtitorio nĩ mbara. Gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa Ngai atwamũrire nĩ atwamũrire. Jesu araririe na arutwo ake na araria mbere-inĩ ya ithe Ngai aramwĩra ĩni ũyũ haha baba hamwe na arĩa waheire ndigana gũte ona ũmwe o tiga mwana wa gwĩka atĩa wagwĩte. Kwoguo tũtigakorwo tũrĩ andũ amwe agwĩte. Gũtirĩ mũndũ mũrege nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ona ngoro kũkĩrĩ ona andũ amwe me igongona-inĩ na matirĩ ho marĩ o kuo mwĩrĩ no matirĩ ho nĩ maramenya rĩ gũthiĩ mathiĩ. Wete we nĩwe wete Ngai ndagũtete. Haleluya. Kwoguo ngoro kuma na thabarĩ cia kumagara atĩ ũtige to kĩgongona gĩtirakũguna. Kĩgongona kĩna mwaki. Kĩgongona kĩna ũtheru wa Ngai. Tigana na andũ reke andũ magĩe gĩko. Ũcio no mũndũ wa kũrathima rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. No Ngai nĩ mũtheru na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na hinya wake ndarĩ aratiga kũũrekereria. Kwoguo na kũu ũharaganĩirio tiga kũreka thayũ waku ũteo nĩ harĩa ũrutagĩra wĩra. Tiga kũreka thayũ waku ũteo nĩ kũrĩa ũikaraga gĩcagi kũrĩa ũikaraga mũciĩ. Ũrigicĩirio nĩ cũcũ mũrogi. Ũrigicĩirio nĩ mami ũtarenda gũkuona ũkĩrehera mũtumia waku kaindo aratũkũyana hakuhĩ akũmeria gũcokia nda. Ũrigicĩirio nĩ maũndũ maritũ nginya ndũkagũrĩra ciana ciaku kaindo no mwĩtĩo nĩ tũgũkĩmuona kũrĩa gũgĩkinya. Ũrigicĩirio ndũkareke thayũ waku ũteo nĩ mũndũ. Ũrigicĩirio nginya kũrĩa ũikaraga buroti na no kwa ihinda inyinyi ũgũikara buroti tondũ maũndũ mau tũrĩ erĩ
no ihinda inyinyi tuthie mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩitũ kĩũmbe kũrĩ megũkora mĩciĩ mĩake haleluya na kũrĩ megwaka haleluya tondũ Ngai nĩwe wendete gũtũhe na gũtwĩka ũguo tondũ Ngai nĩ Ngai haleluya koguo kirĩrĩria gũkũ hurunjĩirwo ũcũthagĩrĩria gatirica-inĩ ũũ na ũgĩcũthĩrĩria ũguo makuonire tene tondũ maikaraga makuoheirie tondũ haraganĩirio kũ ũkĩrĩkia gũcũthĩrĩria ũguo onekana he mũndũ ume akagambia thimũ nĩ hĩndĩ kamũhonoki karaima kaindumange nĩ hĩndĩ karaima kamũhonoki rĩu nawe wona ũguo kaigua kabotinde nyũmba nginya ndũngĩhoya nĩ ũrĩa ũrigicĩirio nĩ ng'ombe cia Bashani iragwathamĩria inua maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ikomerie hakuhĩ ikomerie nginya Daudi githĩ ndaigire thĩinĩ wa Thaburi atĩ hakuhĩ matũmerie twĩ muoyo nginya twĩ na njuĩrĩ ũreciria ũkoragwo meretio maigana tiga nĩ Ngai ũregaga koragwo nda ũmeretio nĩ ũrĩa ũraiguĩrwo ũru na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ wa wamũri wa Ngai na ithuĩ rekei tũkinyĩrĩrie wamũri ũcio ũtũgune na ũtũtũrie muoyo tũkĩtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũtungata wothe ũrĩa ũratungata kana nĩ kũhura gĩtĩ menyaga ti mũndũ ũratungata ũkĩgitĩra thayũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku haleluya kana nĩ gũthambia ũrathambia kana nĩ kwarĩria andũ wega kana nĩ kũrora ciana kana nĩ kũmenyerera indo ici cia ũini kana nĩ kũmenyerera microphone ici kana nĩ kũmenyerera nginya maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai ndũkaneke tondũ nĩ ũrarĩhwo mũcara ndũkaneke tondũ nĩ ũronwo nĩ mũndũ ĩkaga ũkĩgitĩra thayũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nawe mĩrimũ ĩrĩkuonaga ĩkora haleluya mĩrimũ ĩrĩkuonaga ĩgeka atĩa ĩrĩa magũikĩria makĩenda gũkũmeria makarwara makaiga githĩ ndĩronire ona raimire araita maĩ ta makao nĩ ũranjikĩrie no mĩrimũ mũrimũ ũyũ nĩ ũraikagĩrio we nĩ ũndũ wa kũgitĩra thayũ ũrĩa Ngai akũhete rĩ mũrimũ ũcio ũgaka atĩa ũgacoka na kũu tamaka ndũgakua ithe tiguo maandĩko maraiga na Daudi nĩwe waigire akiuga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo tamaka ndũkũrwara na ti kuga atĩ mwĩrĩ ũyũ ndũgũtutua no na warwara na watutua rĩ ũgũkĩhona tondũ Ngai nĩwe ũgwathĩrĩirie ũthamaki wake na wĩ mũrwaru ũgũthiĩ gũtungata atĩa haleluya nekei tũgitĩre maũndũ ma Ngai na maũndũ mega nĩ mekuoneka haleluya mũnogire verse 7 nĩtwathoma verse 8 tondũ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩ nĩ andũmĩte harĩ ndũrĩrĩ iria ciamũtahire indo cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gũtũũria riri wake tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũmũhutagia inyuĩ no ta kĩũma kĩa ritho rĩake mwene ahutagia haleluya hau ngwetereire ameni nyingĩ Ngai nĩ mũraimagine ritho rĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai na agatũ no Ngai arauga atĩ mũndũ ũrĩa ũmũhutagia inyuĩ nĩ ta kũhutia kĩũma gĩake kĩa ritho angĩkorwo Ngai tũtirĩ twamuona ona tũtiũĩ rĩ nĩ kũhatĩria tũhahatagĩria rĩ na araiga mũndũ ũrĩa ũmũhutagia nĩ ta kũhutia kĩũma rĩ angĩkorwo Ngai nginya we mwenyewe ndũrĩ wamuona rĩ kĩũma ũkũrutana na kĩoko na mũndũ ũrĩa ũrakũhutia maandĩko maraiga nĩ ta kũhutia kĩũma kĩa Ngai kĩa ritho ndũmenye wĩ mwende nĩ Ngai ndũmenye wĩ mũthure nĩ Ngai ndũmenye wĩ mwamũre nĩ Ngai ndũtige kũmakio nĩ arĩa marakũhutia ndũtige kũmakio nĩ arĩa maragũtaha indo icio maragĩcirekio thaa ici tũciĩgwatĩre ituĩke citũ tondũ nĩ citũ Ngai nĩ areketie indo icio cietahĩirwo nĩ andũ aci nĩ ndũrĩrĩ icio indo icio cietahĩirwo nĩ maroho nĩgetha tũtigakinyĩrĩre irathimo citũ tũtiĩtĩkie atĩ ũguo nĩguo Ngai witũ areka haleluya mũndũ ũrĩa ũrakũhutia we nĩ kĩũma kĩa Ngai kĩa ritho arahutia koguo wĩ mũndũ mũgitĩre haleluya
we mundu mugitere. Haleluya. Ati kamwira ukio hutio Ngai niwe ritho riake riambire kuhutio. Uria tigira niki na uramakio niki ati tondu kainainio ni tutaimono hau twawana na tutire kundu kunene tugugutwara no guguconorithia tu. Niwe wa mbere guconoka. Nduconoke we thiini wa Ngai. Ukimenyaga Ngai no arakugitira na ni akumenyerete. Ni undu uigana ati Ngai agitwariria agatwiraga uria twendete. Nari korwo ni muraigua uria ndiraigua thiini wakwa uria ndimwende. Na wendo ucio ngaigua ni unjiganite no kundwara nginya Jesu agire kanitha. Haleluya. Wendo ucio tware kanitha nginya Jesu agire kanitha. Na aria mariukaga kwamukira wendo ucio. Na Ngai amurathime tondu wendo wanyu ni muonanitie nginya inyue enyewe wendo ni wonanitie. Gutire muthuri kana mutumia, gutire mwanake kana muiretu, andu othe mendanite undu umwe. Gutire muini kana muikaria wa murango. Wendo wanyu Ngai ni akenetio niguo. Na Ngai akenio ni wendo wanyu. Gutire kigiria gikugiria akinyiriria indo iria cianyu ciatahirwo icoke. Sirocoka kwambia thaa ino na ndagika ino. Indo cito iria ciatahirwo irocoka kwambia thaa ino na ndagika ino. Gutire koina thina ringi tondu indo iria ciatahirwo iria ciaga gutukinyirira ni njokie ni Ngai. Kiuma kia Ngai kia ritho riria urahutio uguo niguo aiguaga. Ta imagine Ngai akigua tondu tariu ungiuka gwikirwo kara haha ritho ona ritho kwasa ni riendie ona ritietagirira rihutio. Riukaga ugitua guka gweka uguo rihingire tene. Ikuo guo we no kugutha thuti ya Ngai ritironeka. Ta hingo guo one ritho ritironeka. No Ngai araiga no menye hena ritho na kiuma kia ritho kia Ngai. Haleluya. Haleluya. Koguo tuikare wega-ini wa Ngai na tuikare-ini uhoti-ini wa Ngai. Nigetha guoko gwatamburuka guo iguru ria iga ni kurekereria tukamukira gutari kuringiririo. O toria tukaga nyumba ya Ngai gutari kuringiririo. Twakinya ni hindi ria monthly prayers. Tukaigua ona turahea tutikuga tutigaka. Ndake bishop ni ngirinyari ni nginya ona njirega kuona ngirinya kana 8 na 12 na maitho Kai ona kema ni mugeri Kai ni ndigathi kanitha ndi wira ni ukarega guka ukatigirirwo no ndu cio ndugacokerwo. Haleluya. Ore no tari ukakigongona-ini na tondu indo ciothe ni cia Ngai na thahabu na fedha ni cia Ngai. Ndirona kiria kigutuma gukiuga gukinye hindi yo Ngai akorwo atacineanite. Akiuga ni egucitunyana na ti muru wa Adamu ahenanie. Haleluya. Mutireke hinya uria uratungata kigongona-ini na uhoti uria uratungata utunyite no tukirie gikiro kiu kingi. Tuturagio ni tha cia Ngai na tuturagio ni wendo wa Ngai tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Haleluya. Twe verse akoiga atiri verse 9 ngoma thukiria guoko gwakwa niguo matahwo ni ngombo ciao o ene no inyue mumenye ati Jehova munene wa ita niwe undumite. Haleluya. Megutahwo ni ndungata ciao tondu ni makinyire gutunyukithio indo iria ciaku. Haleluya. Na nginya ni ndiraigua ni kurenyenya kuria indo citu iri. Ni ndiraigua ni kurenyenya indo imoko-ini. Haleluya. Mutiamukira indo tondu ni irenyenyio
cianjie kumucaria kwambia muthenya wa umuthi nigetha tutungate Ngai tutagatungata rucio twikirire horo ucio wa monthly prayer tugoka tuone uhoti wa Ngai witu na tuone hinya wa Ngai ugitutwara no gitukinyia bururi uria twiriirwo bururi uria werirwo maithe maitu ate undu ucio ugutuoya nginya utukinyie muthenya wa umuthi. Haleluya. Ari arwaru makire ahonu. Haleluya. Ari atheni makire atongu. Haleluya. Ari ahotu makihonire. Haleluya. Na wega wa Ngai ni woiganite. Haleluya. Haleluya. Uhoti wa Ngai ugie na ithui muthenya uyu wa umuthi tondu Ngai ni mwega na ni mwagiriru. Haleluya. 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 Kei tucokerie Ngai witu ngatho ni tondu wa gutwenda. Ira Ngai ni wega ni tondu ni wanyenda. Ukiharagiriria igongona riaku ria muthenya wa umuthi ukiorute wiyendeire urute igongona ria muhothi urute igongona ria kwiyendera urute igongona ria gicunje gia 10 tondu wendo Ngai ni akuonetie na indo ici ciothe gutire gwina kio utahetwo. Haleluya. Haleluya. Ngai tukire na iguru. Tukiharagiriria indo citu twagucokeria ngatho Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twatea ritwa riaku tondu ni ritheru na ni riri hinya Mwathani. Thengio ni kwaria na ithue ugituririkania wendo uria twendete naguo. Baba ni twambararia witikio ta uria twerirwo o rucini na undu wa kiugo giaku thiini wa kiambiriria ati twambararie witikio na kuriwe twambararia witikio na twetikia ati turi atongu ati turi ahonie ati maundu mega me mbere ati gutire kindu giguthoga wendo witu twambararia moko maitu na iguru twakwira we Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Indo iria warekereria muthenya wa umuthi twaciruta tukenete twacirehe mbere-ini yaku tugikunguyagia tugikwira Mwathani ona icio watunyukithia thuci tukigongona kiama turi kurehagira tukenete turi cirutaga tugikunguyagia tondu niwe weka uguo muthinjiri mwega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. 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 Tukiruta indo citu tukiheagwo kigoco Ngai amurathime na mwike maundu mega na ma utugi. Haleluya. Hallelujah. Kule kendo jetagirira Ngai turikanire ndakae mundu ndige akwa ndukae kuona jingarite gumene ukite gukana kinya we ni ukume tondekujoya njume ona ndigire njige iguru andu mundu wothe kuona tondekujoya njume ona ndigire njige iguru andu mundu wothe kuona. Nikoda kumwira ona mwana taikarite miaka ngiri Ngai no ta muthi umwe tererai Ngai wakwa ona nie mone irathimo iria roka kundathima tondu ngujoya njume ona ndigire njige iguru andu mundu wothe kuo tondu ngujoya njume ona ndigire njige iguru andu mundu wothe kuona. Oh yes, Jesus. Hallelujah.
waigwetana rĩtwa rĩakwa tondũ ugaga ndanjũĩ na ndoĩ gwitũ nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũnjũĩ wega nĩkĩo ũkire kũndare riri-inĩ ũcio ũngĩ tondũ ngũnjoya njume ona ndigire njige igũrũ andũ mũndũ wothe ĩni tondũ ngũnjoya njume ona ndigire njige igũrũ andũ othe kuothe. Ngai wakwa ndũkenie ngoro ĩno yakwa nĩ ihinda inene ĩtũrĩte ĩinamĩte tũgetĩkĩre gatanya ndambĩrĩra ndari ũguo gĩkinyĩria irathimo ciakwa tondũ ngũnjoya njume ona ndigire njige igũrũ andũ mũndũ tondũ ngũnjoya njume ona ndigire njige igũrũ andũ mũndũ wothe tondũ ngũnjoya njume ona ndigire njige igũrũ andũ mũndũ wothe wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Oh yes. Ni mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria yaku ũkinya Jesũ acoke ũrĩa ndĩarĩirie ngai-inĩ yaku ũcoka kwa Mwathani mũremi ndatũire ndĩmwĩraga ũthĩire ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Mwathani wanyu mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia mũtio mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia mwene kwayo ndũkanoigĩka mabatho atũretie ndatũire ndĩmwĩraga ũthĩire ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Mũtumia gĩtama Mwathani akĩmuoya maĩ ma kũnyua mũtumia akĩmwĩra wĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria ũkiuga niĩ ndatũire ndĩmwĩraga ũthĩire ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige ndatũire ndĩmwĩraga tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Ngai ũyũ hakĩro ndĩmwendete Ngai ũyũ hakĩro ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda Jesũ nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Ĩni ndamũheire ũtũũro wakwa nĩngũmwenda Jesũ ndamũheire ũtũũro wakwa nĩngũmwenda ndamũheire ũtũũro wakwa nĩngũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Nĩkĩo
kũmũtũrĩra nĩ kũmwenda Yesu nĩkĩo ngũmũrũĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ mwĩhokeku ndĩmwendete Ngai ũyũ mwĩhokeku ndĩmwendete Ngai ũyũ mwĩhokeku ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Niĩ nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩ kũmwenda Yesu nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ndĩmũgocaga nĩ kũmwenda nĩkĩo ndĩmũgoca nĩ kũmwenda gũtũra ndĩmũgoca nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Shangĩria Yesu kanitha inyuĩ mũhonokete ũkai mwĩna wendo tũinĩre Ngai atumia a kanitha inyuĩ mũhonokete ũkai mwĩna wendo nĩtũina Gĩsayuni nĩtũrũge Gĩsayuni nĩtũrũge Gĩsayuni nĩguo Ngai witũ ũkai tũinĩre Ngai witũ inyuĩ mũhonokete anake a kanitha inyuĩ mũhonokete ũkai mwĩna wendo tũinĩre Ngai airĩtu a kanitha inyuĩ mũhonokete ũkai mwĩna wendo tũinĩre Ngai nĩtũina Gĩsayuni nĩtũrũge Gĩsayuni nĩtũrũge Gĩsayuni nĩtũrũge Gĩsayuni nĩtũrũge Gĩsayuni wapi shangwe kwa Yesu inyuĩ arata a mwathani inyuĩ mũhonokete ũkai mwĩna wendo tũinĩre Ngai inyuĩ arata a mwathani inyuĩ mũhonokete ũkai mwĩna wendo tũinĩre Ngai nĩtũina Gĩsayuni nĩtũina Gĩsayuni nĩtũina Gĩsayuni nĩngatho ici ndacitũmai mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciamano nĩũningĩire kumario ithĩte othe nĩ ũndũ wa karu waku ima ngatho ici ndacitũma mwathi wa
yakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩ ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Ngai waku Immanueli mukira icio Ũyine kwanete ĩmwe ya ĩmwe Jesũ kĩambara nĩguo mũthenya ũcio nginya Baba mukira icio Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete ĩmwe ya ĩmwe Jesũ kĩambara nĩguo mũthenya ũcio nginya tene Rugĩra Jesũ Didi na diona Louisiana gola de mwende gati Ikaigua guara wakeire Gona nyitete guoko Mĩrĩria mukira icio Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete ĩmwe ya Jesũ kĩambara nĩguo mũthenya ũcio nginya Ayo didi na diona na itiana gola de mwende gati Kaigua ũrĩa wakĩaire nĩguo ndoria ngona nyitĩte guoko kwa mbere Baba mukira icio Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete ĩmwe ya Jesũ kĩambara nĩguo mũthenya ũcio nginya Iye dire na ndoige kiuga ĩrĩ kuonete ciama nene ũkaringa gĩtiona athuri ũkamahonokia atumia na kana airĩtu mukira icio Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete ĩmwe ya ĩmwe Jesũ kĩambara nĩguo mũthenya ũcio nginya tene Ngũgũtegera kathongu hake na mĩromo ya kanua gakwa Mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana Nĩguoko gwaku nĩkuo kũhotana Ngũgũtegera kathongu hake na mĩromo ya kanua gakwa Mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana Nĩguoko gwaku nĩkuo kũhotana Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Wasigimana nĩnduĩka wothe Makinya makwa maigĩte haraya Rũgacagĩre rwaro-inĩ Wabica kwĩna mĩgeregere kwa Yesu Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera na rũthanju ka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wathigimana nĩũtuĩka ũtheri Makinya makwa maigĩte haraya Rũgacagĩre rwaro-inĩ Ndingĩrũ ndũngĩtiga ngwĩhokire Ndingĩrũ ndũngĩtiga ngwetereire Tondũ wehoko nĩ wĩhokekaga Wakuga tũrĩha tha nĩ ndaigania Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wathigimana nĩũtuĩka ũtheri makinya makwa maigĩte haraya rũhotaĩre rwaro-inĩ rwaiye Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wathigimana nĩũtuĩka ũtheri makinya makwa maigĩte haraya rũhotaĩre rwaro-inĩ rwaiye Jesũ nĩũtiganĩte Jesũ nĩũtiganĩte Irĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Irĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Jesũ nĩũtiganĩte Jesũ nĩũtiganĩte Irĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Irĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Ũhonokio waku nĩũtiganĩte Ũhonokio waku nĩũtiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Irĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Wendani waku nĩũtiganĩte Wendani waku nĩũtiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Nĩũtiganĩte Ngai Hallelujah
kura ya baba kamwe maia memoyo wako nyumba ya kiro arutorwa niki kura ya baba kamwe maia memoyo wako nyumba ya kiro arutorwa niki na moteka toto kaka Bozame tugira, ame kagai na musukani, kueleria Jehova, musukani ni akuburia, kamo tuke tato keke. Bozame tugira, hallelujah. Niaraneria yoro ama omodo na uria uki ya tweke sube yekose nyu tweke udari amo tweke tato keke hallelujah. Moderu dake tura, ubetore tode dira, eso dake luadera, eko dake buena daimono, amo teke tato keke. Mojiria de akero, bozame tugira, amo teke tato keke. Mojiria de akero, bozame tugira. Ewanariwa kwa jakaderia tawa Yumetanura nidumanene Ere tiruru yana maria Kunya dusia kwa yeneire Edako urekia moraika Ekinya kugara magamete Ekara ilia kwa jaeioru Jakaderia tawa kae Nidokire gwaku kinyonia muhaka uria ririthire gwaku mucii na ugicoka ukinyonia watho uria turaga nyumba-ini yaku niguo ndikae kwĩrita kaũru tondũ waiyire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana ũrĩa mũru gũtirĩ camba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku ndagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire ona magĩũka mega kana moru nyunaye maru kanyadira hallelujah. Nirogendo ruru rwakinya muthia nĩtwĩega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera iĩkanĩro ciothe nĩikahinga andũ arĩa thingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao rũgendo ruru rwakinya mũthia nĩtwĩega maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera iĩkanĩro ciothe nĩikahinga andũ arĩa thingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ yao wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu shangilia Yesu ndatonya nyumba ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri
ndakora ciana ngĩtuĩka mwana ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wega ũcio nĩ wega ũrĩa mũrũ. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Ate ando maragira ga Israeli. Oi ando maragira ga Israeli. Yaliona gwakea. Oi akiro ya murana kata kona nuzule boya ngalagu. Oi nakatoka mwamenya Jehova. Gai ando maragira ga Israeli. Akeo idio meyana no nede. Yaliona gwakea. Oi akiro ya murana kata kona nuzule boya ngalagu. Oi nakatoka mwamenya Jehova. Gai. Yesu, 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 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Oimba gani mbona kiagoro yakwa? Oiyake onigaito thakame, akero onigaito thakame. Toina demola na thakame. Oiyare adhoita ke ata kukingera, ale adhoita ke ata kukingera. Oi wana nueke agokode, wana dosi ajokera agokode. Nakamere na ina otoria, nakamere na ina otoria. Toina demola na vakame. Oi ale adoita ke ata kokingera, ale adoita ke ata kokingera. Oi wana nueke agokode, wana dosi ajokera agokode. Nakamere na ina otoria, nakamere na ina otoria. Oina demola na vakame. Oina ale adoita ke ata kokingera, ale adoita ke ata kokingera. Nora kamwala ya tote, adiera toiloka vitokara. Adoma atiwa makuria dietako, adoma atiwa makuria dietako. Demola na vakame. Ale adoita ke ata kokingera, ale adoita ke ata kokingera. Toina demola na vakame. Oi ale adoita ke ata kokingera, ale adoita ke ata kokingera. Emi motiga siria Jehova neibua, ana mwesiria take ata kumutaidia.
na nyemu majera ine cia Jehova mamwetanda ngeigua ningĩ ndakĩmũteithia mũtia ciria Jehova ndaiguaga na nyemu majera ine cia Jehova mamwetanda ngeigua ningĩ ndakĩmũteithia haleluya ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku Tũtũrania nawe tene na tene Oi Jehova rĩiga mũngĩigua tha wake na maina thĩna mũgatha makarĩngio thamaki-inĩ wake tene tene Jehova rĩiga mũngĩigua tha wake na maina thĩna mũgatha makarĩngio thamaki-inĩ wake tene ona tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na baba kaya muoyo tũtũrania nawe tene ona tene Yesu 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 ndio arĩa kwa baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu nĩ thara mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ndingĩona ndeithia arĩa kwa baba nĩ ndũra ndĩ mũthingu ũthingu nĩ thara mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ndingĩona ĩno haleluya ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene atĩ ndikoima ho ndikoima ho oi ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho thakame-inĩ atĩ ndikoima ho ndikoima ho atĩ ndikoima ho ndikoima ho oi ndikoima ho thakame-inĩ atĩ kaheana kĩ kaheana kĩ oi kaheana kĩ kaheana kĩ oi kaheana kĩ thakame-inĩ oi hena muoyo hena muoyo hena muoyo thakame-inĩ ya Jesũ hena muoyo hena muoyo hena muoyo thakame-inĩ ya Jesũ Maduri ndoke thakame-inĩ ya Jesũ Maduri ndoke thakame-inĩ ya Jesũ kaheana kĩ kaheana kĩ thakame-inĩ ya Jesũ ni kaheana kĩ kaheana kĩ kaheana kĩ thakame-inĩ oi arĩ honokio thakame-inĩ ya Jesũ Leonokia, oi Leonokia, thakame-inĩ ya Jesũ wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu shangwe na vigelegele kanisa Oile ndeoneira gĩthima kĩa maĩ ma muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ na muoyo mbiri rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete
Uine Jesu wito waigire aria kanywa mae maria kumuega kanyota ori ori Ngoro-ini yake kuritharuka njũĩ cia mae mata Njuge biri rai enyima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete biri rai enyima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete Erutĩtwo tũrongora andũ wathani arĩa kwa Ngai akaigua awetereire ngirĩrĩirie irima-inĩ rĩa mũro Haleluya gĩkĩ kĩroto nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie umariri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aunĩkithie nĩ Mwathani tũine tuge kĩroto nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie umariri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aunĩkithie nĩ Mwathani Ũtugi wakwa ti mũiganu nĩndĩoka hinya wake akerirĩria ũtugi wake atĩ mũndũ nĩathima ũrĩa ũkwenda Haleluya gĩkĩ kĩroto nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie umariri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aunĩkithie nĩ Mwathani Wapisha ngwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Werira mũthuri ũrĩ thĩ no Werira mũthuri ũrĩ thĩ no Gĩkũ igũrũ nĩ cira wakoro twarwo mwoyo-inĩ kana wĩikio Gĩkũ igũrũ nĩ cira wakoro twarwo mwoyo-inĩ kana wĩikio Werira mwanake arĩ thĩ no Werira mwanake arĩ thĩ no Gĩkũ igũrũ twarwo mwoyo-inĩ kana wĩikio Werira mwanake arĩ thĩ no Gĩkũ igũrũ nĩ cira wakorwo twarwo mwoyo-inĩ kana wĩikio Gĩkũ igũrũ nĩ cira wakorwo twarwo mwoyo-inĩ kana wĩikio kwa ngoma Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Na inyuĩ athuri Kristo aramwĩra Na inyuĩ atumia Kristo aramwĩra Na inyuĩ anake Kristo aramwĩra Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Na inyuĩ na aini Kristo aramwĩra Haleluya Haleluya tũrathimĩkĩte rũcinĩ rwega na mĩaraho mĩega marĩtwa njĩtagwo Wainaina wa Gathũngũ na tũrenda kũhoya Ngai nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ Kristo wa Ngai Roho waku mũtheru nĩ twacokia ngatho na twatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kũigua nĩ ũrĩithĩtie ngoro citũ meciria maitũ ona mĩĩrĩ itũ
na rĩu mwathani tũgakiuga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuonekanĩire o mũndũ rita rĩake kĩũmbe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe hinya wa gũkũinĩra, na rĩu mwathani ona watwĩtĩkĩria tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho twakwĩra mwathani Ngai mwene hinya wothe ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuma mathaa ma hwaĩ mwathani gũka mathaa ma rũcinĩ, ona Ngai mwene hinya wothe mathaa maya twahitha thakame-inĩ yaku Kristo wa Ngai, na nĩgetha ũrĩa mũũru ndarĩ hĩndĩ egũtuĩka wa kuona. Ngai mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũtũririkana mũndũ rita rĩake riumagarĩro ona ihũndũkĩro. Jesũ Kristo nĩ tũrutĩte indo ihana mũhothi wa kwĩyendera ona magongona ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani. Nacio indo icio mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ tũraciamũrania na roho mũũru ũrĩa Ngai witũ ũngĩtuĩka wa kuuma andũ na thutha Jehova mwene hinya wothe. Twacitherithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na Ngai mwene hinya wothe ũtuĩke wa gũteithia andũ aku arĩa maruta ona arĩa matanaruta. Ngai mwene hinya wothe ũcemanie na mabataro ma o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Bishop Gĩthiri mwathani, nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ atũhete platform ya kũhota gũkũhunjia mwathani ona kũhota gũkũinĩra mwathani. Twagĩgũtĩĩa twakwĩra nĩ wega mwathani ũmũrigicĩrie na thakame yaku riumagarĩro ona ihũndũkĩro. Ngai mwene hinya wothe ririkana athuri na atumia ona ciana nini ona ciana cia ngenge. Ririkana Ngai mwene hinya wothe aruti a wĩra waku mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona ririkane ahunjia othe arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona nja. Ririkana andũ arĩa othe me online mwathani ona arĩa me nja cia bũrũri mwathani, marathime na kĩrathimo gĩa Kristo wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ikarai thĩ tuthiĩte wega. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, mokĩre na igũrũ moe ikinya rĩa wĩtĩkio, moke haha mbere na nĩgetha matũgeithie, na ũndũ ũcio nĩ megũtuĩka a kũrathimwo nĩ ithe witũ. Gwĩkwa kwĩna mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ, no oke nĩ ihinda rĩake oke atũgeithie na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Amen. Matigetigĩre tondũ ĩno nĩ nyũmba ya Ngai, nĩ nyũmba ya ithe witũ. Rĩu kuoguo mũndũ ũharĩrĩkĩte oke haha atũgeithie na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Amen. Na tondũ ndĩrona ta gũtarĩ amen, kana nĩ ndahĩka? Amen. Nĩ ngwĩta athuri amen, moke ma present rwĩmbo. Athuri karibuni. Amen. Athuri no kũgeithania mekũgeithania na nĩgetha tũthiĩ hau kangĩ tũrĩkĩtie. Tũkwambĩrĩrie na mwena wako wa right. Yes. God is good. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Danson Gige, nimeokoka. I thank God for this day. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jesu ni mwega na hĩndĩ ciothe. Ngaigua ndĩna gĩkeno ndĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, na ngoria athuri arĩa mena kũrĩa nja ya itũũra rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mage gũka gũcama wega ũrĩa njamĩte. Ngaigua gĩkeno na ngaigua gũtũũra na gũtũũria nginya bamĩrĩ yakwa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba-inĩ ya Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, nĩ kaba gũtũũrĩra Ngai na kũmũgocaga hĩndĩ ciothe. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Gilbert Irũngũ, mũthuri mũrekere mehia nĩ Mwathani. Rĩu ngakena ndĩ kĩgongona-inĩ ndĩ haha mbere ngĩona mothiũ manyu. Ngaiga Jesu nĩ Mwathani tondũ nĩ ahonokanagia. Jesu mũrũ wa Ngai ũyũ warũire mbara nginya kwa ngoma akĩhotana. Mũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩ atoranĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
etekera we hau we bukuire mutharabaini na Jesu ni akuite murigo waku ni ekuhonoketie. Haleluya. Uguo thabari ni tutoborete ni undu wa Mwathani. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo ringi. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia ona gũthara mahinda-inĩ ma mogwati. Bwana siwe sana. Nĩgũkena ngenagĩra Ngai mũno nĩ kũmenya atĩ ithuĩ ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, especially andũ arĩa maikagĩra na mũrango ũrĩa wa kĩgongona gĩa Theophilus nĩ gũthurwo mathurĩtwo. Bwana siwe sana. Onawe we mwene nĩ gũthurwo thurĩtwo. Mwathani agocwo o ta ũrĩa Jesu Kristo we mwene agĩthiĩ gũcaria arutwo arĩa egũthiĩ gũtungata nao, athire athurĩte ũmwe kwa o na kwarĩ na kĩrĩndĩ kĩnene mũno no akĩmathura ũmwe kwa ũmwe. Na inyuĩ nĩ gũthurwo mũthurĩtwo mahinda-inĩ maya ma mũthia nĩgetha mũgocithie rĩĩtwa rĩa Ngai witũ. Ngai wa Mwenda kĩmũrathime. Bwana asifiwe. Tako Nathan Ngojo na nyerete Yesu Kristo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aheo ũgooci. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Paul Kariuki, ngakena na ngenda Ngai na ngakorwo ndĩna thayũ mũingĩ wa kũmenya atĩ nĩ ahonokagia na agatũũria. Ngai ndakĩmũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Haleluya. Hamarĩtwa njĩtagwo George Mbũgua, ũrĩa ũgarũrĩirwo rĩtwa kuma rĩrĩa ndĩrabatithirio. Mehia makwa Jesu Kristo aretĩkĩra kũmakua, aratheria na arahe rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. For your information, rĩu ndĩretwo Paul Mbũgua. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ngeneire Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩka wega na kũnginyia gũkorwo ndĩ gĩkundi-inĩ gĩa athuri. He mahinda itemenyaga, ndiamenyaga kana ndĩ mũthuri kana ndĩ mwanake kana ndĩ nakũ, ndarĩ mũtukanĩre. Mwathani agocwo. No rĩu nĩ hotete nĩ ũndũ wa Jesu Kristo kũgĩa na hinya na kũrũgama wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa riri wake na kũmenya atĩ he harĩa njĩrĩgĩrĩire. Mwathani agocwo. Ngai witũ ndakĩmwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani anenehe. Njĩtagwo Samuel Gĩtaũ na Jesu nĩ Mwathani. Na kũringana na maandĩko ũrĩa mahũtũka kana kiugo kĩa Ngai kĩhũtũka, niĩ ngwatanĩro yakwa na Ngai gũtirĩ mũndũ ũkũmĩiya, gĩkeno gĩakwa na Ngai gũtirĩ mũndũ ũkĩiya, mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Niĩ ngũtungatĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩkĩte na ũrĩa nyendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amarathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngetwo Kariuki wa Macharia na nĩ ihonokete. Mwathani agocwo. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Ivan Ngigĩ na Mwathani nĩ mũrata wakwa na ndĩ rũgendo-inĩ o nginya ndagĩka ya mũico. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa nĩ Josephat Mwaũra na nĩ ndenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twerwo kaba kwendwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wendo wake nĩ wa tene na tene. Mũrathimwo mũno. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Daniel Gathu. Nĩ ngeneire Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma ngorwo ndĩ mũthuri mũhonoku. He kiugo kĩnjakaga mũno gĩkoragwo Petro wa mbere 2 mweri wa 24. Kiugaga atĩ nake Jesu nĩ akuire mehia maitũ mũtĩ igũrũ, nĩgetha ha ũhoro wa mehia tũkorwo tũkuĩte tũgatigana namo, tũcoke tũtũre muoyo twĩkaga maũndũ ma ũthingu. Ũguo nĩ ta kuga twĩ thĩ ĩno mehia no marĩtũcemaga, no rĩu kiugo gĩkĩ ndĩigĩire thĩinĩ wakwa nĩ ndĩonaga mehia na ngamakũrana na ngamahota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Jesu narĩa kũre mendũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o nĩamagagia
Yesu asifiwe. Ndetwa Renard Njenga, ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ti itherũ Jesu na arĩa kũre mendũgũ mũno. Kĩrĩa o magaga we nĩ amaheaga. Nĩ amatongagia ngoro-inĩ ciao akamekĩra hinya makahota gũthiĩ na mbere. We ũtarĩ na ndũgũ na Jesu wĩ na kũu njarĩ. We wĩ kũraihu ũratwĩrorera rĩ. We ũkire kanitha na ndũrĩ na Jesu rĩ. Nĩkĩ ũrenda mũrata wakwa? Mũrata wa Ngai. Ndwĩgĩre na Jesu agũtongie ngoro-inĩ yaku. Wĩkenagĩre ta athuri aya me haha, ta atumia na anake na airĩtu wĩ nyũmba-inĩ ya baba wanyu. Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ndĩno ndirĩ na kĩhurũko, ndĩ mũgendi ndorete igũrũ, ngoro-inĩ yakwa nĩ nyenaga na Mwathani agocwo. Amarĩtwo nĩ James Irũngũ. Kristo wa Ngai nĩ ahonoketie na ngamũgoca mũno. Hena ihinda tũtararĩ na inyuĩ, no rĩu nĩ njokete nyũmba-inĩ ya Ngai. No kũringana na maũndũ marĩa ndĩronire na kũu, niĩ marĩa ndĩragereire ndĩronaga oro nyũmba-inĩ ya Ngai Theophilus. Ngagoca Ngai na ngamwambararia nĩ gũkorwo nĩ arandirikanagia haha no ingĩonera ũteithio. Na rĩu mahinda-inĩ maya ngagoca Ngai na ngamwambararia nĩ gũkorwo ndĩ mbere ya kĩgongona gĩake. Rathimoi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria no mũthĩ rũciũ nowe werairie andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ wanjamũrire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngero hau nĩ mũico wakwa ndakae ndĩiguagwo nĩ mũndũ nowe wĩ ritho-inĩ ũkĩnjigua nĩ wanjamũrire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Mwathani agocwo. Niĩ ngenda Ngai na ngaigua kũmũtungatĩra. Njĩtagwo Francis Kĩbuti kuma kũrĩa Runyenjes na nĩ njiguaga Ngai anjomorire handũ hega, anjomorire handũ hatarĩ hega, akĩndwara harĩa hega, tondũ hĩndĩ ĩyo ndaiguaga tu ndiraigua gũkoma hĩndĩ ciothe njikare tu na hau, tondũ arĩa twĩ nao na kũu nĩ marahe tũcoi tũu na tũthigara no citingĩnginyia moyo-inĩ. Ndoka gũkũ ũhoro ũcio wothe ũkĩriganĩra na ngĩigua tu ngĩigua ngĩnyotera o gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩa ndĩrĩte njiguaga tu ndĩna ithenya, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa njĩtagwo Wallace Waitha Kachege na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo Jesu. Amen. Mwathani akumio kanitha ndĩ mũkũre na ngarekerwo mahia na ndĩ mũrata wa Ngai. Marĩtwa makwa nĩ Simon Gĩthĩnji wa Kĩmani. Ngai arathime athuri. Nĩ harĩ wahingĩrĩrio? Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũikare thĩ. Amen. Hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, hingo yakwa yothe
makĩria Ngai Amen. Amen. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Amen. O rĩngĩ ha marĩtwa njĩtagwo Inina wa Gathũngũ, ndĩrenda kũrengera microphone Lucy na nĩ honokete rũcinĩ ruo mũthĩ. Amen. Na nĩ njaragia ũhoro wa malaria, ngaria ũhoro wa pneumonia, ngaria ũhoro wa measles. Amen. Koguo wĩra wakwa nĩ mũmenya nĩ ũrĩkũ. Amen. Na thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ malaria maita maigana mana. Amen. Vivax, ovale, falciparum. Amen. Ni kĩgongona-inĩ. Amen. Nikuwa nimesahau kidogo. Amen. Rekei tũrathimithie Lucy Njoki. Amen. Tũmũrathimithie rũgama-inĩ igũrũ. Amen. Pastor Lucy Njoki. Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arogũtira ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Rekei tũririkane Bishop witũ tũmũrathimithie ihinda rĩrĩ. Amen. Amen. Archbishop John Gĩthirĩ. Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arogũtira ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Rĩu niĩ mũkũnjĩra atĩa itanaikara thĩ hagũrwo mũtikiuge kaũndũ. Jehova arondathima. Jehova arokũrathima Amen. na kũmenyagĩrĩra. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre Amen. na gũkinyagĩrie wega. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Amen and amen. Amen. Tigai gũikara thĩ, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa wega wake. Nĩ ndagoca Ngai nĩ gũkorwo twĩ ngwatanĩro mũthenya wa ũmũthĩ
andũ arĩa maratuona, arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Ngai amũrathime mũno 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 makĩria, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Timu ĩyo tuma nayo haha ya athuri ona atumia, Ngai amarathime. Timu ĩyo ĩngĩ, Ngai amũrathime, mwĩna Bishop John Gĩthirĩ ũtungata-inĩ ũrĩa mũrĩ, Ngai amwĩke maũndũ mega na amwĩke maũndũ ma ũtugi, tondũ wothe no ũtunga. Na ona arĩa matanaimĩra haha maima kũrĩa mwena-inĩ wa Asha, akina Mbogo wa Njoki, akina Gĩtaũ, arĩa matanahota gũkumĩra haha, wothe no ũtunga. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega, na nĩ twakwaga mũno Bishop John Gĩthirĩ. Tũraigua tũgĩcũthia guo. No tondũ wa wendo wa Mwathani, Ngai amũhotanĩre kũrĩa mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime eroreri aitũ arĩa twendete mũno nao magatwenda makĩria. Eroreri aitũ a Theophilus Church, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũtiranĩrĩre na tũhoyanĩre mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũririkane twĩkĩrĩre mũno ũhoro wa mũthenya wa mweri 4, tondũ igongona rĩu rĩna ũndũ warĩo rĩnarĩo thĩinĩ wa Kristo Jesu, na no ũguni igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na kwoguo nĩ ngwĩta mũtungatĩri Mangĩrĩti oke ahoere cai nĩgetha ndakaime atatungatĩte, na Ngai no ekũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rugamai tucokie ngatho nĩ tondũ wa gĩkombe gĩa cai. Nĩ tondũ ti kawaida. Bwana Yesu asifiwe. No tuonage ta tunyuaga cai tuonage tarĩ kawaida, sio kawaida, ni neema na rehema za Bwana. Awa mũthingu twagucokeria ngatho, twauga nĩ wega nĩ ũtugi waku. Nĩ gũkorwo mũthamaki wa matu-inĩ ũtũkinyanĩirie ndagĩka ĩno, Mũrungu mwega. Nĩ twauga nĩ tha ciaku no ũtugi waku Ngai witũ. Nĩ wega mbere itũ hena gĩkombe gĩa cai, mũthamaki wa kĩgongona. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere ona gĩa kũrĩanĩria mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ tũgũtũiguĩra tha, nĩ wega nĩ gũtwenda Jehova Jireh. Nĩ tũĩ kwĩna ingĩ matonaga gĩkombe kĩu Mwathani, no ithuĩ nĩ ũtũrathimĩte Ngai wa kĩgongona. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere harĩa kiumaga. Nĩ twauga nĩ wega Ngai witũ ũrokĩrĩria kũhaiyũrĩrĩria mũthamaki wa kĩgongona, naguo weka ũguo ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ ngũriganĩirwo nyina wa Wanja nĩ ekũhoete handũ. Karibu. Jesu akumio. Jesu wa muoyo akumio. Aha marĩtwa njĩtagwo nyina wa Wanja, nyina wa Shiro na nyina wa Alex, na nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Jesu akumio. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũnyitĩrĩire, nĩkĩo ndaigua ndingĩkirĩrĩria nĩ ũrĩa mwanjĩkire mũthenya wa Sunday. Jesu akumio. Nĩ mwanjĩkire manene ona mũkĩngegia ona mũgĩtũma ndĩre. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Hallelujah. Onawe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi. Na gĩthomo gitũ nĩ gĩakinya hau mũthenya wa ũmũthĩ, na tũhoyanĩre, tũcemanie mahoya-inĩ, tũtiranĩrĩre maũndũ mega marĩkie kuonekana. Rũcinĩ nĩ kũrakorwo na mahoya thaa 11, mahoya ma rũcinĩ. Koguo karibuni sana na mũgĩe na kũnyitĩrĩra maũndũ mothe. Koguo ndagĩka o yothe mũndũ no erwo
niwe githĩ tiguo ĩ koguo tũtiranĩrĩre na tũmanĩrĩrie mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ wĩkĩte atĩa ũtũrĩte ndiũ kana hena ũndũ ciamanie naguo kana nĩ gũthiĩ tũthiĩ tũnyue cai.
Marie na merire meria narua utana soka likiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote saitani mwene ndumba na itho Madani wadadika hoto Indiga marugeda ine Nirwangara guna nyota Madani doda itire Kiana dhina na magerio Madani wakwebere Niga soka kwa saitani Teregereire moyo Tugata cia kwi turagana minoga